Uroe nyoe ka na kasus, mak. Putra kasus. Ureuëng inong banyak sekali yang minta pasah, beutôi? Na nyang ureuëng agam peugah, Teungku Junaidi, ureuëng inong le that lakée pasah, brok that ureuëng inong jinoe. Meunyoe lôn peugah kon, kon ureuëng inong nyang brok, tapi ureuëng agam nyang tidak tahu mengatur daripada ureuëng inong. Oke, maaf ureuëng agam. Nyang peugah-peugah inong lôn hana beutôi ka lakée pasah, introspeksi diri, peubuet tu. Ikei sama meunyoe lagée nyan agam, sipah ureuëng. Peue agam bukon lakée mah, u meulasah hantom geujak, beutôi? U meuseujid hantom geujak, beutôi? Beuet hantom na, beutôi? Tanggong jaweueb peurumoh hana, beutôi? Beuo alaihim, beutôi? Dua malam poh-poh lhée, beutôi? Oh, dan ba lakoe model nyan. Nyang peugah teuk ureuëng inong brok that lakée-lakée pasah lakoe. Kiban lakée pasah lagée udeb sidroe lu. Lakée mah aku peugah baroe lu. Di ureuëng inong mak cukôp hék ureuëng inong, neukalon ureuëng inong. Nyoe kon kupuja ureuëng inong, mak. 9 bulan 10 hari dia mengandung kita. Nyan na, wahnan ala wahnin geupeugah lam Al-Quran. Lumoh ureuëng inong, lakée mah di. Ha? Lam teuleueng geusakét keu, geuéh hanjeuet meunoe, hanjeuet meudéh. Meunyoe tanyoe beubaih taéh, tacrok lé sigaga, jungkat lé watée. Meunyoe ureuëng inong watée hamil lakée mah, geuéh meunoe sagai jeuet. Eukheun bak tanyoe sigaga, "Abang sakét." Tanyong di abang peue sakét, sakét pruet. Eukheun di abang nyan ék keudeh. Tuan sakét ék hai bang ha. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Samalanga terkenal dengan Mudi Mesra. Kuta Krueng terkenal dengan Dayah Kuta Krueng. Paya Pasi terkenal dengan Dayah Paya Pasi. Maka tameudoa bak Allah, singoh Alue Bugeng nyoe akan terkenal dengan Safinatus Salam. Amin ya Allah ya Rabbal. I kamoe lakée meu'ah mak, meunyoe meurumpok ngon Abiya Nazar hana peugah haba ngon basa Aceh, karena kamoe watée meurumpok dua hanjeuet lé basa Aceh. I kamoe meunyoe meurumpok ngon Abiya Nazar hana peugah lé ngon basa Indonesia. Karena kamoe sama-sama dari Timur Tengah. Meunyoe meurumpok ngon Abiya Nazar, nyoe peugah haba ngon basa Arab. Lakée mah. Maka adik-adik, jeuet contoh bak pimpinan dayah. Pimpinan dayah basa Arab leupah. Pimpinan dayah na geuba-ba umrah. Pimpinan dayah na geubisnis macam-macam. Nyan nyang galak teuma. Bék sampai di geutanyoe, nyoe lakée meu'ah meunandum. Itanyoe bak dayah, gadoh meuharab péng bak peumeurintah. Watée hana ibi péng peumeurintah, payah tôb dayah-dayah. Paleng kureueng, dayah meumandiri. Eunteuk lôn peugah padum-padum boh contoh dayah nyang mandiri, nyang uroe nyoe mantong berjalan. Kenapa? Karena kemandirian dalam proses ekonomi mereka. Ku Nazar, beuseuhat tadi. Memang droen geubi meulakah di Allah jaga-jaga aneuk miet. Meunyoe lôn hana geubi meulakah lagée nyoe. Ilôn geubi meulakah geuh ceuramah bak aneuk miet. Hal nyan ya Allah ju. Ilôn meunyoe jaga-jaga bunoe mak lakée mah. Meunyoe ngon lôn siuroe dua droe aneuk miet meuninggai. Hai dipike. Itanyoe lam udeb nyoe na meulakah maséng-maséng, mak. Teungku Junaidi dakwah, mungkin Ku Nazar hanjeuet lakée mah. Teungku Nazar pimpinan dayah, mungkin Ku Junaidi hanjeuet. I Geuchik geuyue pike keu Geuchik. Di Panglima Ladeh geuyue muprang. Ilôn geuyue muprang lagée Panglima Ladeh, hai ku. I gobnyan teuh dakwah keunoe, lakée meu'ah beudé-beudé lheueh ku. Nyang peureulée keuneuk peugah, tanyoe na leubeh maséng-maséng. Teungku Geuchik atau nyang mewakili gampông Alue Bugeng, Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, gurée-gurée nyang hana mungkin kamoe sebut-sebut, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, ketua pemuda dan unsur kepemudaan, dan seluruh ureuëng-ureuëng nyang ka bantu dayah nyoe, dan istimewa kepada santriwan dan santriwati, istimewa kepada mak-mak ngon ayah wali murid ataupun ureuëng gampông Alue Bugeng nyoe, nyang sangat istimewa kepada sahabat ulôn tuan, yaitu Komandan Ladeh. Ya, Komandan Ladeh sahabat. Karena jinoe ka jeuet keu ureuëng rayeuk bacut payah tameungon. Nah, ancu tanyoe. Asai rayeuk ureuëng meungon laju. Teungku Him, Son Aska yang dimuliakan Allah, dan gurée-gurée ban bandum, istimewa santriwan dan santriwati dayah Baitussalam. Insya Allah. Safinatus Salam, insya Allah geutanyoe ban bandum geupeumulia di Allah dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Komandan, aman. Hana masalah. Oke. Ka jeuet tamulai, mak? Nyoe malam nyoe ilôn meunoe. Idanoe mak ngon ayah meunyoe peureulée nak undang, nak deungoe ceuramah lôn, undang gampông. Uroe nyoe lôn geuundang u dayah, maka peugah haba bahasa dayah. Masalah pendidikan. Ilôn Teungku, bèk neupeugah masalah pendidikan, karena kamoe ureueng gampông, undang ureueng gampông. Bèk cok manfaat bak gob. Nyoe geuundang u dayah, maka tapeugah haba masalah dayah. Terutama eunteuk akan lôn peugah haba masalah santriwan santriwati, keu seumangat jak beuet, keu seumangat ijak sikula, keu seumangat menempuh pendidikan. Aci lôn meunak turi lé siat. Aneuk agam nyang jak beuet inoe cit beuet jaroe. Aneuk agam nyang pesantren inoe, nyang dayah inoe, beuet jaroe. Aneuk agam. Oke. Ka jeuet. Aneuk inong nyang jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, terima kasih. Ureueng tuha nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, mang roh ya. Ureueng agam nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Sidroe, dua. Apa deh? Hana kalon? Nyang malam nyoe ureueng-ureueng tuha, wali-wali murid nyang hantom-hantom jak keunoe na nyang gatai. Até ka deungon. Hantom jak u dayah. Ka. Adik-adik, duek beugöt. Ilôn lagèe biasa, meunyoe geutamah na ureueng tamah hom. Ilôn na péng 50 man. Khusus kepada aneuk dayah nyang jak beuet inoe. Eunteuk bak abéh akhé majlis, akhé ceuramah, lôn hôi dua droe ureueng, agam sidroe inong sidroe, nyang paleng duek sopan. Hana peugah-peugah haba, deungoe dakwah beugöt, dan eunteuk meunoe, lôn tanyong asoe dakwah, meunyoe hanjeuet neujaweueb, gantoe ureueng. Jadi kon seukeudar tahôi. Mungken teuk gurèe-gurèe, donatur-donatur na nak tamah lom péng, bak lôn sidroe agam sidroe inong. Meunyoe meutamah lom péng, tatamah agam, tatamah inong. Tapi sang hana meutamah lé, hana tadong laju. Abiya Nazar, yang pertama ucapan terima kasih kepada Abiya, ka undang lôn tuan, tapi Abiya nyoe lakèe meu'ah. Lôn dari bunoe lam até lôn, hana lôn peugah-peugah bak gob. Lôn pujoe-pujoe that keudroe. Itanyoe tameungon dua cukôp trép, sang ka 8 thôn tameungon dua. Ilôn hana muphom nyoe dayah droe, ubenoe ka raya, ubenoe ka luwah. Sampai bunoe lôn tanyong bak ngon lôn, nyan soe po rumoh raya that. Lakèe meu'ah, ilôn kon iri. Nyoe lakèe meu'ah Abiya Nazar, nyoe kon iri, tapi dengki. Hai kon iri teumeunong. Nyang pertama galak teuma. Neueu mak lakèe meu'ah. Itanyoe lawét nyoe lam konsep tanyoe tu, meunyoe jeuet keu teungku beumeukhleutoh. Nyang konsep lawét nyoe. Meunyoe jeuet keu teungku rumoh beutiré. Meunyoe jeuet keu teungku Honda beuhonda jameun. Nyang jeuet keu teungku. Maka lawét nyoe na ureueng gampông lakèe meu'ah. Meunyoe geu-eu teungku ék moto, nyan ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku rumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku peurumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku hebat bacut, ka geukheun. Contoh lôn peugah mak ngon ayah. Na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi. Di Abu Paya Pasi geuék moto mak ngon ayah 1,7 M yue moto. Nyan saboh-saboh. Na nyang yue moto Abu 1,2 M. Peue hanjeuet lagèe nyan teungku, meunyoe bak lôn jeuet that. Jinoe meunoe, daripada jak ék moto mewah di ureueng meukat sabè, leubeh gèt ék teungku atau ureueng meukat sabè? Leubeh gèt icok rumoh ubé raya ipeugèt di teungku atau icok rumoh raya ipeugèt di ureueng meukat sabè? Itanyoe meunoe nyoe balek bacut, karena agama tanyoe kureueng, ileumèe kureueng. Meunyoe awak meukat sabè teungku, awak peubloe sabè-sabè peugèt rumoh raya, nyan hana kheun sapeue pih. Kheun lom, wajar lagèe nyan, kareuna jih meukat sabè. Tapi meunyoe teungku mak ka geuék moto, meunyoe teungku ka geupeugèt rumoh, meunyoe teungku ka rayeuk bacut power, ka na nyang kheun, "Eh, teungku nyan ka geujak pike keu dunia." Hana jeulaih lé. Nyan nyang kheun nyan nyang paih. Ketimbang. Bangai. Ai mak. Abu Paya Pasi lôn deungoe. Nak seumangat, Dek. Bèk kapike kah ureueng jak beuet nyoe hana meurumpok sapeue lakèe meu'ah. Ka lheueh lôn baca bunoe lam surat Al-Mujadalah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Lam donya nyoe nyang geubeuet derajat di Allah hanya dua boh manusia. Yang pertama, alladzina amanu, ureueng beriman. Yang kedua, utul ilma, ureueng-ureueng nyang tem meununtut ilmu Allah. Maka dek, oh, aneuk agam, Aneuk inong, deungoe keunoe. Jak meununtut ileumèe kon geutanyoe keutinggalan zaman. Jak meununtut ileumèe kon geutanyoe hana yum. Jak meununtut ileumèe kon geutanyoe geupeujiôh di ureueng syik. Jak meununtut ileumèe kon geutanyoe geuböh di ureueng syik. Seubeuna jih, keutika tanyoe geuyue jak u dayah di ureueng syik, maka nyan kheueh di geutanyoe geuneuk peumulia di ureueng syik geutanyoe, geuneuk beuet deurajat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, eunteuk lôn peugah keudroe bacut. Deungoe dek keunoe, aneuk dayah deungoe keunoe. Ilôn lôn jak beuet phôn bak Al-Muslimun Lhoksukon. Glah 2 SMP deh geukheun di ayah lôn, "Junaidi, kah kajak u Jawa. Beurangkat u Jawa." Lôn mantong glah 2 SMP, mak. Lôn tanyong bak ayah lôn, "Ayah, pat Jawa nyan, Ayah?" "Jawa nyan payah ék kapai. Meunyoe jroh tanyoe hana péng taék kapai, taék kapai laôt mantong. 4 uroe, 4 malam peurjalanan lam laôt. Meutateupat tan Jawa." Watèe nyan gohlom na TV-TV lagèe gob na TV, mak. Beurangkatlah keudeh, mak, neupatéh adék, sepanjang jalan diwarnai dengan tangisan. Klik bak jalan, neu glah 2 SMP, glah 3 SMP. Umu watèe nyan mantong 15 thôn. Geuyue jak u Jawa, hana geujak intat, beurangkat teungku ngon kapai laôt. Nyang na geujok imak sagai watèe nyan gurèe, geujok geupeugöt reundang padang, geupeugöt boh manok, geupeugöt boh iték. "Junaidi, 4 uroe pajoh nyoe bak jalan, Junaidi." Ilôn mak sepanjang jalan lakèe mah, tho ie mata. Sampai lôn kheun lam até lôn, "Ya Allah, nyoe sang hana meurumpok lé ngon mak, ya Allah. Nyoe sang hana meurumpok lé ngon ayah." Biet mak ngon ayah. 4 thôn ulôn tuan hideh, hana geujak intat, hana geujak tueng, dan hantom sigoe geujak saweue, dan hanjeuet woe meusigoe pih. 4 thôn, ancu kèe. 4 thôn, bèk neupike mangan, ci neubayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Uroe raya. Idaneuh meunyoe uroe raya neuwoe peue hana? Ka kutu'oh, adak hana uroe raya pih neuwoe. Asai uroe Jumat ka lakèe woe, Junaidi lakèe mah. Na pré 10 uroe, lôn telepon mak lôn. Lôn telepon ayah lôn bak telepon rumoh gob. "Mak, ayah, nyoe lôn woe na pré 10 uroe jeuet?" "Bèk." "Lôn woe jeuet?" "Bèk." "3 uroe mantong jeuet?" "Bèk." "Jadi kiban?" "Bèk." Hana woe meutigong. Sampai mak, lakèe mah lôn peugah. Nyoe ilôn nyang lôn peugah kisah nyata. Sampai hawa keu makanan Aceh. Hawa keunyap, hawa markeu, hawa teukarah, hawa bausin, hawa bhôi. Lôn tuléh teungku bak surat. Watèe nyan gohlom pakèk-pakèk telepon, sigoe-goe jeuet telepon. "Mak, ayah, meunyoe jeuet neukirém makanan-makanan Aceh uroe raya keunoe. Inoe mak seupi that, inoe hana sapeue na pih. Inoe sabe-sabe pajoh makanan Jawa, mak. Hai tapajoh lé ata Jawa, mak. Nyoe payah tapajoh ata Aceh, mak." Geukirém mak saboh kotak Indomie, rot kapai, teukarah ék kapai. Watèe trok keudeh, ka lheueh geubungkôh-bungkôh, nyoe empat com. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, karena kadang-kadang na ureueng han patéh, ék mungken teukarah ék kapai, mungken. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, geukheun dek bak surat nyang tuléh kak lôn. "Junaidi, nyan bagi-bagi keu gurèe-gurèe hinan beuh. Nyang ka lheueh bungkôh-bungkôh, nyang bungkôh rayeuk keu Junaidi, nyang bungkôh ubit bagi-bagi beuh." Bagi-bagi teuk. Di gurèe-gurèe Jawa meunandum. Di kuéh-kuéh Aceh meunandum. Iroe ku bahasa Indonesia hanjeuet kubacut. Kuba bak saboh gurèe. Itanyong di gurèe, "Ini apa, Junaidi?" "Ini teukarah." Itanyong lom di awak nyan, "Apa itu teukarah?" "Iya, teukarah." Ikah bak kaki, dak kah hana keuneuk puji. "Kayak mana ni buatnya, Junaidi?" Kupeugah ilôn, "Kayak gini." Nah, kalon mak lôn peugah lagèe nyan. Ka habéh saboh. Wak ba saboh teuk. "Ini apa, Junaidi?" Bak gurèe laén lom. "Ini markeu." "Dibuatnya kayak mana?" "Dicupit." Nah, hai katanya mama kah imam peugah markeu. "Ini apa, Junaidi?" Lakèe meu'ah mak. "Ini bhôi." Beuet ka macam-macam model, na gamba eungkôt, na gamba manok, na gamba aneuk eungkôt, macam-macam. Ini apa, Junaidi? Ini boh Husin. Apa itu boh Husin? Aku haba bak gurèe laén lom. Apa itu boh Husin? Ingat ku, boh buah. Husin, Bang Husin. Kan bèk dipikir nyan buah Bang Husin kan? Ai tanyoe hanjeuet bahasa Indonesia. Ini apa, Junaidi? Ini buah Bang Husin. Untông hana geutanyong, kenapa cikok? Nyan nyang hancô. Dai daneuen teuh bèk cuba-cuba niat tanyong-tanyong Teungku. Kenapa boh Bang Husin cikok? Karena nanti Bang Husin hana cikok boh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Hai. Itanyoe lam dayah nyoe peunoh deungon Teungku Junaidi, idéh na jak sikula na jak beuet, beuet na sikula na. Neuk, meunyoe peureulèe mulia, ho aneuk inong aneuk agam. Meunyoe tanyoe peureulèe mulia lam donya, meunyoe peureulèe mulia singoh uroe akhirat, meunyoe geuneuk beuet deurajat di Allah, maka bèk tuwoe jak beuet beusunggoh-sunggoh beulajar ileumèe agama. Lagèe geupeugah lé Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Barang kasoe nyang ingin ileumèe dunia dengan ilmu, ingin bahagia di dunia dengan ilmu, ingin bahagia di akhirat dengan ilmu, ingin bahagia dua-duanya juga dengan ilmu. Maka meunyoe peureulèe bahagia mak, meununtut aneuk droeneuh jak jok bak ileumèe-ileumèe agama. Lakèe meu'ah, neuk, ka kalon watèe jeuet keu teungku. Na ureueng tanyong bak ulôn, Tuanku Junaidi, lam mulod nyoe padum pat dakwah kah? Dari tamong buleuen mulod phôn sampai malam nyoe gohlom na pré meusimalam di dakwah. Tiep malam dakwah. Hana pré? Hana. Meusimalam hana pré? Hana. Lé mak, Teungku Nazar nyoe ka teulat geucok nomor lôn. Ka teulat geuhubungi lôn dakwah. Maka meurumpoklah malam Jumat. Nyoe malam pré. Karena Abiya Nazar sahabat ulôn tuan, harus lôn jak bak Abiya Nazar. Meuhan, geuancam. Pembunuhan terjadi. Nyang hana tajak. Nyang ban geutelepon, ka kalon mulia tanyoe na ileumèe. "Assalamualaikum Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Gurèe, lakèe meu'ah, neubi watèe simalam keu kamoe di dayah." "Oh gèt, lôn kalon jadwal nyang kosong. Na gurèe kosong malam Jumat, malam istirahat lôn." "Oh gèt, gèt, gèt." Tuléhlah uroe nyoe. Barô geutelepon lom, "Teungku Junaidi, lakèe meu'ah, singoh bèk tuwoe." Gèt, gèt, gèt. Bunoe seupôt geutanyong lom, "Teungku Junaidi, ho ka trok?" Lé mulia tanyoe. Nyang laén nyoe meusaboh hana geutanyong. Lakèe meu'ah. Hana geutanyong. Adak gurèe-gurèe laén hana geutanyong. "Teungku Junaidi, nyoe, ka trok ka, meukhanduri bak kamoe, beurangkatlah keunoe." Trok keunoe ka ipreh di aneuk miet, langsung menuju kepada istana jih. Duek keudeh, hana geubeuet bu, sampai trok Teungku Junaidi. Lé nyang gurèe-gurèe laén ka geujak lé, i kamoe duek lam kantô, mulia. Habéh duek idéh, jak duek keunoe. Neukalon, bak meja soe nyang paleng mulia? Aci neukalon keudroe. Meja idéh meusapeue tan. Neu meja hinoe mak. Kuéh na, timphan na, boh kayèe na, aqua na, kupi-kupi na. Neukalon teumpat duek VIP. Geuhôi di gurèe, di protokol. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Teungku di Bersama, Teungku Junaidi Ilyas. Laén sidroe na geuhôi. Ka peugah haba. Hana trép peugah haba dua jeuem. Habéh peugah haba, ateueh duek lom keunan. Preh-preh siat. Teungku Nazar ka geuacoe amplop, geusiapkan amplop. Geupeuduek-peuduek amplop keunoe. Watèe keuneuk woe, Teungku Junaidi hana sapeue na pih. Ya woe. Lôn tanyong, na mulia. Nyang laén nyang sampéng-sampéng lôn tu meusidroe na geujok péng. Nyang peureulèe keuneuk peugah aneuk, tanyoe meunyoe tajak bak dayah, na ileumèe agama, na ileumèe donya, na ileumèe, itanyoe geupeumulia di Allah. Mak, lôn tanyong bak droe, itanyoe na hawa na aneuk saleh? Mak-mak ci jaweueb, na hawa na aneuk saleh? Ayah ci jaweueb, na hawa aneuk saleh? Ureueng agam hana sagai, mangat hana mangat sagai hawa ureueng agam. Ureueng agam sidroe, oh. Hana meugaya sagai ureueng agam. Ureueng agam deungoe dakwah ipat likot, nyang meunoe geudong. Nyang siteungoh keuneuk poh deungoe nyoe. Nyang lam até nyoe hana paham ai goe tu. Ya. Ureueng inong, na hawa na aneuk saleh? Ka im kah lé murid santriwan santriwati ci im ilèe. Droeneuh mak ngon ayah, na hawa na aneuk lagèe nyoe? Keunoe neukalon, keunoe neukalon, na hawa aneuk. Idanoe mak ngon ayah, na hawa neumeulintèe lagèe nyoe? Hai meunyoe lagèe nyoe meulintèe, woe pangkai. Daripada lagèe jih. Idanoe na hawa neulakoe lagèe nyoe? Ah, meunyoe. Nyoe meunyoe lakoe nyoe kayo dulu. Hai mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh adék-adék meutuwah. Aneuk saleh nyan hana lahé keudroe. Aneuk saleh nyan hana langsong saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu malém. Abiya Nazar lôn tuan teupeu peunoh deungon peujuangan, peunoh deungon useuha nyang dilakukan sampai meutitik akhé. Teungku Junaidi lakèe meu'ah, kon jinoe ka lagèe nyoe. Peujuangan 22 tahun nyang silam, peujuangan 20 tahun nyang silam sangat luar biasa. Maka aneuk-aneuk lôn sekalian, kalau kau ingin soleh, kalau kau ingin sukses dunia dan akhirat, maka sekarang waktumu untuk berjuang. Peue mantong nyang na mak meurunoe. Maka lôn peugah bak mak, sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe sijeuem sapo mantong. Peugah keu Nabi sijeuem, peugah keu tanyoe sijeuem. Neukalon nyang peurtama, neupeugah di Imam Syafi'i nyoe, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayanin." Neuk, deungoe keunoe. Meunyoe peureulèe beuna ileumèe Teungku, nam boh peukara beuna. Ingat keunoe. Meunyoe peureulèe beuna ileumèe, nam boh peukara beuna. Nyang peurtama geupeugah di Imam Syafi'i, "Zakaun," beucarông. Mak, aneuk droeneuh meunyoe peureulèe meuileumèe Teungku, meunyoe peureulèe aneuk droeneuh beucarông, neujak jok aneuk miet bak beuet nyang carông-carông bacut. Nyang tinggi-tinggi bah rumoh. Lawét nyoe ka balek Teungku Nazar, nyoe lakèe meu'ah. Aneuk miet nyang geupeutamong sikula nyang sehat-sehat, nyang geupeutamong sikula nyang carông-carông, nyang geupeutamong sikula nyang gagah-gagah. Tinggai teuk hana-hana geuh i rumoh, geukheun di lakoe geuh. "Hai dek, nyan ho tajak jok jih, hana jeulaih sagai seragam, nyan ho tajak jok aneuk tanyoe." Geukheun lé mak, "Nyan cocok bak dayah Abiya Nazar tajak jok keunoe." Hai tapike, nyang meunoe idong mak. Nyang model-model meunoe, polisi. Nyang raya-raya boh, sapai, teuntara. Nyang cantik-cantik, perawat. Tinggai teuk nyang 11 12 i rumoh. Nyan cocok u dayah. Neueu dayah meunoe watèe trok lôn sayang bri. Na nyang jaroe bak punggong lakèe meu'ah. Na nyang jaroe ikeue. Na nyang jaroe inoe. Ikalon ateueh lôn. Lam até kèe-kèe barô sigoe kujak, Abi Nazar ka meuninggai. Itanyoe hana galak sagai keu beureuti. Mak, aci neubayang, aci neukalon komandan ladèh, nan turi komandan ladèh. Meunyoe ubé-ubé nan jeuet keu teungku ci neukalon. Kan garang dayah lé. Nyoe ubé Abiya Nazar kan. Ipreh dua droe di aneuk miet meuninggai. Ci mak, nyang neujak jok keunoe dayah, nyang gaya-gaya. Nibak meunoe piléh-piléh. Nyang gagah tari polisi. Neukalon polisi, hana polisi dong meunoe. Polisi tetap, "Siap!" "Selamat pagi, Pak. Kami dari Polres Aceh Timur akan melakukan razia, Pak." Ka hana polisi. "Selamat pagi, Pak." Hana, hana. Nyang gagah-gagah, nyang itam-itam teuntara. Siap, siap. Sampai. Teuntara kalon. Nyang cantik-cantik perawat. Cantik. Awak perawat ni. "Selamat siang, Pak. Bisa dibantu apa? Sakit apa, Abiya?" Na tom neuteumé perawat. "Sakit apa, Abiya?" Tinggai tu nyang kuéh-kuéh, nyang lé-lé bacut. Nyang juléng-juléng keunoe tahôi keudeh keureuléng. Nyang meukutée-kutée bacut. Nyang mubai-mubai bacut. Nyan u dayah, u dayah, u dayah. Jih saboh meukutée, bak-bak gob laén, kutée gara-gara jih. Nyan ka bak dayah. Trok keudeh meugeupeurunoe dan jeuet keu ureuëng singoh neukalon. Itu mubuet aneuk miet. Itanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikheun di aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Beungéh silau ma keu kadawan nyoe. Nyang syoe-syoe bacut ka u dayah. A, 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 amin, a, amin, om. Jeuet keu teungku. Jaweueb di aneuk miet, ming, a, wa. Bèk wak woe, bèk wak woe, kadawan lom. Maka lôn nak peugah bak droen, adik, pertama, mak, neujak jok u dayah nyang carông ca. Ada Abiya watée geupeurunoe hana payah geuulang lé-lé goe, sigoe kasih. Nyoe lhèe goe geuulang-ulang, Teungku, geuulang-ulang, geuulang-ulang, muntah gitu. Nyang keudua, mak, nyang neujak jok u dayah, geukheun Imam Syafi'i meunyoe peureulèe sukses, hirsun, tamak terhadap ilmu. Abiya, nyoe meunyoe jeuet Abiya. Inoe na sikula Abiya. Aneuk miet jak sikula. Aneuk miet jak beuet. Saboh teuk Abiya meunyoe jeuet. Nyang kureueng that tanyoe. Aneuk miet bak dayah Safinatus Salam nyoe beujeuet neupeurunoe basa Arab, basa Inggréh. Meunyoe jeuet Abiya. Basa Inggréh keu mak buku Abiya. Beujeuet peugah haba. Lakèe meu'ah. Dua uroe teuk. Mak, komandan Ladeh, uroe nyoe mak, barosa geumuprang, barosa geumat beudé. Tapi uroe nyoe, komandan Ladeh ka hubungan politik sampai Malaysia, sampai Singapura. Uroe nyoe meunyo hana gèt basa, anco tanyoe. I Teungku Aceh, Teungku, lakèe meu'ah. Pakon Ustaz Abdul Somad ék geujak u Aceh bansaboh donya. Ék geujak ustaz-ustaz laén keunoe. Beuklam Ustaz Das'ad Latif pada Aceh Tamiang. Pakon ék geujak keunoe? Karena pengaruh bahasa. Karena itanyoe mak, bahasa nyang paleng kureueng. Maka meunyoe jeuet, Safinatus Salam nyoe meurunoe bahasa Arab, bahasa Inggréh. Kaifa Ustaz Nazar? Turid? Insya Allah, lughah al-Arabiyah, lughah Indonesia, insya Allah. Meunan akhé, meunan moh deungon. Kamoe ngon Abiya Nazar meunyoe meurumpok, I love you. Nyang bahasa Inggréh. Peureulèe Teungku bahasa Arab, bahasa Inggréh. Yue lakèe meu'ah. Nyan hai mak. Ilôn lôn jak keudéh u Penang jak meuubat, pakai bahasa Malaysia. Bai tanyong, "Siapa nama?" Tanyong lôn, awaknyan pakai A meunandum. "Siapa nama?" Lôn peugah Junaida. Karena meunyoe Junaidi hana turi, Junaida. "Dari mana?" Tanyong lôn, "Aceh." Hai, dia ni ka cocok meunyoe Alue Bugeng. "Dari mana?" Alue Bugeng. Ha, ni. "Sakit apa, Junaidi?" "Batuk." Nyan kalon. Meunyoe jeuet bahasa Arab, lakèe meu'ah. Abiya na geuba umroh. Ilôn na jak-jak umroh. Meunyoe jeuet bahasa Arab cukup mangat. Meunyoe jeuet bahasa Arab ngon awak Arab, tapeugah haba bahasa Arab. Bèk tatem peugah haba bahasa Indonesia awaknyan. Walaupun awaknyan ka jeuet bahasa Aceh, tapi bahasa Arab. Trok Madinah Teungku, taduek ngon ureueng nyan peugah haba bahasa Arab. Trok Mekah peugah haba bahasa Arab. Pakon Teungku? Ileumèe. Watèe tajak sigoe-goe Singapura, tameu'en u Thailand, nyan teutap Teungku bahasa Inggréh. What's the turtles? Ka hana keuteupeu kan? Nyang lôn hana keuteupeu. I say, Junaidi, your name, yes, your Aceh Utara, eh? Gurèe, idéh meunoe pembukaan ngon bahasa Arab, eh? Nyang kukoreksi bacut. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Ya, Aceh Timur. Aceh Utara, Aceh Asy-Syamaliyah. Aceh Besar, Aceh Kubro. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Nyang meunoe. Bereh ngon gurèe. Nyoe gurèe inoe. Bahasa Arab ya. Sabang Merauke. Kan apa noh ji? Ka, mak, beutamak terhadap ilmu. Ka, nyang keulhèe, hirsun, sungguh-sungguh. Ijtihadun, sungguh-sungguh. Adék, meurunoe ju. Ci beu jaroe nyang glah peuet. Glah peuet ka Abiya? Glah limong. Beu jaroe glah limong. Biasa glah limong hana lé duek inoe, ka ilikot ka preman-preman bacut. Hai, jak beuet beusunggoh-sunggoh. 6 thon, 7 thon, 8 thon bak dayah. Beusunggoh-sunggoh jak beuet. Peue mantong, meurunoe. Insya Allah singoh jeuet keu ureueng. Mak, nyang keupeuet, beuna di geutanyoe dirham. Maka jih meunyoe jak bak dayah, jak bak sikula Teungku, han sukses meunyoe hana péng. Maka lôn peugah bak komandan, meunyoe jeuet di Aceh Timu, bèk na sikula gratis, bèk na dayah gratis. Pakon? Karena seumaken gratis, seumaken hana gèt. Hai, hana gèt gratis Teungku. Hana soe peduli keu pendidikan meunyoe gratis. Pakon uroe nyoe ramé ureueng bak SD swasta, SMP swasta, SMA swasta, pakon? Maken le bayeue, maken gèt sikula. Maken gratis. Abiya, dayah nyoe na gratis? Padum bayeue? Ka sibuleuen padum? 450. Oh, apa lu? 500 jeuet. Maken le hana peue keu pendidikan aneuk miet. Mak, nyang keulima meunyoe peureulèe sukses, suhbatul ustaz, meungon ngon gurèe. Neuk, ngon gurèe tanyoe beutakzim. Nyang gurèe-gurèe beutakzim. Lakèe meu'ah, bèk sampai ka rayeuk bacut ka hana takzim keu gurèe. Karena ileumèe tanyoe bacut sagai. Ileumèe geubri lé Allah lewat gurèe-gurèe geutanyoe. Maka ngon gurèe beutakzim. Meunyoe jeuet Abiya, neupeugöt lagèe sistem Jawa Abiya. Neukalon kiban adab-adab ureueng nyan ngon gurèe. Luar biasa. Al-akhlak tetap nomor sa daripada ileumèe. Le that ileumèe, meunyoe hana akhlak, hana sie. Leubeh gèt Teungku, beudit mantong ileumèe, tapi akhlak beumulia. Nyang terakhir mak, meunyoe jeuet, tuluz zaman, jak sikula beupanyang-panyang, jak beuet beupanyang-panyang, insya Allah. Sukses dunia dan akhé. Ka jeuet mulai dakwah. Meunyoe bunoe hana mulai lom dakwah. Aneuk miet. Ya Nabi salam. Oke, aneuk inong. Ya Rasul salam. Mak. Ya Habib salam. Ayah. Salawatullah. Ramé baca. Nyang likot sigoe nyang dang-dang nyan. Ya Nabi salam. Antrok tu keunoe. Hai mak, keu Nabi na cinta neuh? Keu Nabi na rindu neuh? Na hawa neuh meurumpok ngon Nabi? Meuseumalam nyoe langsong meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsong meuninggai jeuet? Nyoe peuleueh ka yo, bang meuninggai tu. Tapi ngeudadar kemah, meunyoe malam nyoe langsong jeuet meurumpok ngon Nabi. Walaupun meuninggai langsong, na hak meurumpok ngon Nabi malam nyoe. Insya Allah tatem meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai mak, geutanyoe mak sigoe-goe eunteuk, insya Allah tameurumpok ngon Nabi. Meunyoe peureulée meurumpok ngon Nabi jinoe, jak u Arab. Meurumpok ngon Nabi di Madinah. Kiban cara Teungku? Tamong bak Raudhah. Ureuëng ban geutamong bak Raudhah, bak teumpat Nabi seumbahyang, bak teumpat Nabi geuéh, antara teumpat nyan, maka tanyoe lagée tameurumpok ngon Nabi. Singoh uroe akhirat, kiban cara meurumpok ngon Nabi? Dengan cara beubrat rasa sayang dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe khanduri nyang tapeugét, uroe nyoe seulaweuet nyang tabaca, uroe nyoe buet-buet nyang tapeugét lam donya nyoe, semua mengarah besok untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng-ureuëng nyang paleng hana bahagia udeb lam donya nyoe, ureuëng-ureuëng singoh watée uroe akhirat nyang hana geubi keuseumpatan untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad. Dek, ngieng keunoe. Nyoe sigohlom tapeugah panyang lebar. Eunteuk lôn peugah mantong cerita-cerita sahabat. Neuk, lhée boh keulompok ureuëng singoh nyang hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Ngieng keunoe. Mak ayah meutuwah, na lhée boh keulompok ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang durhaka keupada dua ureuëng syik, nyang han geutem meurumpok ngon Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang hana gét akai ngon mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peusakét até mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peureuet ie mata mak ngon ayah, nyan hana meurumpok ngon Nabi. Nyang keudua, nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat, lakée meu'ah, nyoe na hadis, ureuëng-ureuëng nyang kuat-kuat teumeunak. Bak abah, pap ma, ôk ma. Lét ma sigoe-goe. Nyan ureuëng nyan han meurumpok ngon Nabi. Maka tanyoe bak abah lakée meu'ah. Uroe nyoe neuk alhamdulillah kah bak dayah. I luwa cukup anco-anco haba aneuk luwa. I luwa neuk aneuk miet ihôi keungon kon lé ihôi nan. Meunyoe jinoe tahôi nan Teungku Junaidi, tahôi nan Teungku Nazar, tahôi nan nyoe, tahôi nan jih. I luwa mak uroe nyoe, na ureuëng lôn kalon aneuk miet muda, aneuk miet ihôi keungon Teungku mak deungon bahasa seubutan binatang. Tapi iduek-duek, "Eh, anjing, sini lu." Anjing ikheun keungon. Di anjing nyan pih deungoe. Cit kalon keu aneuk-aneuk muda tingkat SMA, aneuk-aneuk muda kuliah-kuliah nyang tanggung-tanggung. "Eh, anjing, sini ke." Ikheun di anjing nyoe, "Ada apa?" Ilôn nyan nyang paleng yo gurée. 40 goe ikheun asée geutanyoe, mubah jeuet keu asée geupeugah lé nèk ulôn tuan. Ka hana mubah jeuet keu asée, nyang paleng yo teuh mubah peurangoe lagée asée. Maka ngoe, meunyoe jeuet Abi Nazar, hinoe bak dayah tanyoe meunyoe jeuet panggilan bék hôi nan keudeh. Meunyoe jeuet, akhi, abang, akhi kabir, abang rayeuk. Meunyoe glah peuet hôi glah limong, akhi kabir. Glah limong hôi keu glah lhée, akhi saghir. Tieh, aneuk inong hôi ukhti, tieh tiga. Beulagée Arab deh. Deh meurumpok akhi, akhi. Meurumpok akhi, akhi. Meurumpok dia ukhti, ukhti. Meurumpok ngon gurée ustaz, ustaz, ustazah, ustaz, ustazah. Mangat nyokol. Hoi! Gam! Gam tahi keu gom. Awak Arab ihôi geutanyoe engku, eh? Abdullah, Haji, nyan kala. Jadi gurée-gurée peuleueh meunyoe jak-jak u Arab. Bék enteuk nan Junaidi, ada ihôi Abdullah, Abdullah. Neuhôi kon Junaidi, Junaidi. Nah, hai berarti. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Hai. Bék kuat teumeunak. Nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang hana singoh geupeureumeun Nabi, nyang hana meurumpok ngon Nabi, apabila geuseubut nan Muhammad, hantom takheun sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kayém tameuseulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukalon mak, neukalon sahabat-sahabat nyang rindu keu Nabi dibanding tanyoe. Neukalon. Abu Bakar As-Siddiq Teungku, ban lheueh geuwoe bak Allah Nabi Muhammad geuduek 3 uroe 3 malam lagée nyoe. Hana peugah-peugah haba Abu Bakar. Ie mata ru. Ureuëng han jeuet peugah haba ngon Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar han geupatéh sang Nabi ka geuwoe bak Allah. Meunan kheueh cinta Abu Bakar keu Nabi, cinta Abu Bakar kepada Rasulullah. Geuduek. Umar ibnu Khattab teungku ngeuri lom. Geucok peudeueng panyang di Madinah, geuhue peudeueng nyan. Geuhue. Sambil geukheun meunoe, "Soe nyang peugah Muhammad ka meuninggai? Ka kalon beuh, anco kupoh. Soe nyang peugah Muhammad hana lé? Ka kalon beuh, kutak bak takue." Nyan ban Umar rindu pada Nabi Muhammad, sang-sang tidak percaya Nabi ka meuninggai. Nyang paleng ngeuri, saudara geutanyoe, ureuëng azan pertama lam agama geutanyoe, yaitu Bilal bin Rabah. Neukalon kiban rindu Bilal bin Rabah dan tabandeng eunteuk ngon rindu tanyoe. Neukalon kiban cinta Bilal bin Rabah, neubandeng eunteuk dengan cinta tanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka eunteuk di akhé dakwah, lôn nak tanyong bak ureuëng droen, pantaskah kita besok berjumpa dengan Nabi? Pantaskah kita besok mendapatkan syafaat bak Nabi? Atau pantaskah kita besok di akhirat bersama dengan Nabi saboh syurga? Meunyoe lagée nyoe kehidupan geutanyoe. Nyan eu Bilal bin Rabah, mak, di Arab na sidroe aneuëk muda nan gobnyan Bilal, ayah gobnyan Rabah, mak gobnyan Hamamah, gobnyan keuturonan Nigeria, ureuëng Niger, itam luar biasa. Awak Arab ikheun keu Bilal bin Rabah teungku Ibnu Sauda, aneuëk itam. Na nyang kheun teungku burung gagak, itam that, mata nyang deuh nyang putéh nyang sagai ngon igoe. Laén hana deuh sapeue. Tapi di Allah meunoe, nyoe lakée meu'ah aneuk miet. Itanyoe lam dayah nyang hanjeuet buli-buli gob. Nyoe lakée meu'ah munazat. Itanyoe geucipta di Allah na leubeh na kureueng, neukalon keunoe. Biasa meunyoe ureuëng itam geubri leubeh di Allah. Putra mak? Su gét. Neukalon nyang beuet-beuet nyang gét-gét su teutap itam-itam. Biasa nyang cantik geubri kureueng di Allah. Putra anggu? Teunggi-teunggi. Tapi bunoe aneuk inong nyang meulagu nyan lucu cit. Lheueh cantik gét su lom. Nan kalon ku, na ku keurling bunoe. Lôn kalon kok gét su. Nyan gurée keu lakée meu'ah. Nyan nyang hana meupuléh su. Nyan meunyoe item jak-jak ku, jak meurunoe peugét-peugét su, nyan singoh akan jadi penyanyi Aceh terkenal. Amin. Tapi nyanyi agama kasidah ka lagu-lagu jih kan. Ka mak, neukalon keunoe. Itanyoe hanjeuet buli, itanyoe geubri di Allah na nyang ét ureuëng. Geubri di Allah na nyang ganteng, lakée meu'ah neukalon. Geubri di Allah na nyang brok, nyoe lakée meu'ah hu. Itanyoe hanjeuet, geubri di Allah na nyang tumbon. Geubri di Allah na nyang pijuet. Karena itanyoe meunoe, kheun meunoe, nyoe lakée meu'ah lé, nyoe tapeugah keu masalah umum ju. Neukalon mak. Kadang-kadang na ureuëng pijuet malée, "Ya Allah, lôn pijuet that, na ureuëng agam galak keu lôn." Di ureuëng agam na nyang galak nyang tumbon, na nyang galak nyang pijuet, cit galak ureuëng agam. Na ureuëng agam nyang galak ku. Di ureuëng agam na nyang galak ureuëng inong teuk pijuet, beumpot-pot meunan. Na ureuëng agam hana galak, geukheun bak gob, "Ikém nyang lagée nyan hana galak, pakon?" Hai ku haba triplek nuho. Lagée triplek. Na nyang ureuëng agam lakée meu'ah nyang galak nyang tumbon. Ubinoe nyan. Pakon mangat meunan aku? Na meutôp pintoe angén bacut. Meukeue na angén rot deh geudong jilikot peurumoh, ka tutôp angén tu. Na ureuëng agam hana galak tumbon-tumbon that. Maka meunandum lagot. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong itam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong putéh. Na ureuëng agam lakée meu'ah ku, meunyoe keu putéh maté hana galak. Ilôn bu itam cit. Meunyoe hana nyang itam, puwoe bangkai. Macam-macam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng, meunan cit ureuëng inong. Na galak ureuëng inong ureuëng agam nyang raya pruet. Asai ka meunoe ka jeuet gobnyan. Na ureuëng inong nyang galak ureuëng agam nyang pijuet. Macam-macam. Maka meunandum lagot lam donya nyoe. Arti jih dikeue Allah, tidak ada yang beda. Nyang geupeubeda bak Allah hanya satu. Akramakum, ketakwaan. Meunyoe hana takwa tu, hana beda bak Allah. Ka, mak, Bilal nyoe itam, itam that. Itam that. Mak ayah meutuah sekalian nyang peumulia di Allah. Bilal nyoe budak. Gobnyan diasuh teungku, diperbudak lé Umayyah bin Khalaf. Bak saboh uroe Bilal bin Rabah geutamong Islam, mengakui keislaman Rasulullah. Geuteupeue lé Umayyah. Watée geuteupeue lé Umayyah meugeudeuet, "Bilal, ikah ka tamong Islam? Ha. Kah budak lôn. Ha. Meunyoe kah ka tamong Islam, kah na resiko bak lôn. Putra, kah akan kusiksa sampai kah ka tinggalkan agama Islam." Beungéh that. Geusiksalah Bilal bin Rabah. Na nyang tanyong, "Teungku, putra-putra geubri siksa keu Bilal bin Rabah?" Nyang peurtama mak, Bilal bin Rabah mak geuikat bak gaki di tuan, geutarék ngon kuda ban saboh kota Mekah. Geutarék-tarék, tapi Bilal bin Rabah teutap bak babah, "Allah Ahad, Allah Ahad. Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keudua mak, lam riwayat laén geupeugah, Bilal bin Rabah geusuet bajée. Geucok bajée busoe, bajée prang, Geupakèk keu Bilal bin Rabah. Su'um luar biasa. Geuadèe lam trép uroe meuuroe-uroe. Tapi Bilal bin Rabah bak babah teutap Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad. Nyang keulhèe mak ngon ayah, geucok Bilal bin Rabah, geusuet bajèe, geusuet luweue, lakèe meu'ah ngu, geupeuduek ateueh anoe padang pasir ngu, geucok aneuk batèe rayeuk, geuginton ateueh pruet Bilal bin Rabah meuuroe-uroe. Bilal, nyoe akan kamoe pinah batèe nyoe. Meunyoe kah Bilal hana ka akui lé agama Muhammad, kah ka tem keumbali keupada Lata dan Uzza. Geukheun lé Bilal, Allah Ahad, Allah Ahad. Geuteupeue lé Abu Bakar. Meugeujak cit Abu Bakar keunan bak teumpat peunyiksaan Bilal. Jiôh bacut geujak. Umayyah, nyan budak gata? Ah. Umayyah, toh kubloe keudéh budak nyan. Kabloe kah lé Abu Bakar, lôn hana peureulèe budak nyoe lé. Padum kapeubloe, padum galak-galak kah. Kubayeue budak nyoe 9 uqiyah. 9 uqiyah nyan mak 9 boh limpéng meuh. Kubayeue budak nyoe 9 uqiyah. Kheun Abu Bakar, kheun lé Umayyah, bèk sikureueng, saboh kimpéng kacok kah lé. Hana yum budak nyoe bak lôn. Geukheun lé Abu Bakar, budak nyoe bèk ilèe saboh kimpéng, sikureueng kimpéng, 1000 boh kimpéng kubayeue. Pakon? Berharganya budak nyoe kepada lôn. Karena budak nyoe merupakan ureueng nyang terhormat di hadapan lôn. Mak, geucok Bilal bin Rabah, geupeumeurdeka. Geukheun lé Abu Bakar, "Wahai Bilal bin Rabah, mulai saat nyoe gata menjadi hamba Allah yang merdeka." Merdekalah Bilal bin Rabah. Alhamdulillah. Ka merdeka Bilal bin Rabah. Watèe trok u nanggroe Madinah Nabi Muhammad Teungku, Nabi lheueh geupeugöt Masjid Nabawi, geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, wan, nyoe tanyoe ka lheueh tapeugöt masjid. Nyoe beuna ureueng hôi untuk jak u masjid. Soe nyang cocok tapakèk untuk mengumandangkan suara azan?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Hana payah lé mita ureueng azan, karena ureueng azan nyang kana, yaitu Bilal bin Rabah." Geutanyong lé sahabat, "Pajan phon geubang gobnyan?" Watèe teungoh lam peunyiksaan, gobnyan geubang sabe-sabe, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Hai neuk, lakèe meu'ah, aneuk agam trok u gampông singoh jadi tukang azan. Karena tukang azan lam gampông singoh akan bersama di padang mahsyar bersama Abu Bilal bin Rabah bersanding untuk hôi ureueng tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Paleng kureueng tanyoe neuk tawoe gampông azan beujeuet. Nyoe Teungku Imum, lakèe meu'ah Teungku Imum. Itanyoe Teungku Imum, nyoe meunyoe na imum laén deungoe keunoe. Meunyoe jeuet mak, aneuk tanyoe meunyoe iwoe gampông tapakèk-pakèk. Aneuk tanyoe. Peue inan alu tho, alu niré, alu bu. Pakèk aneuk miet. Na nyang tanyong, "I Junaidi nyoe pajan jak dakwah phon?" Peue jinoe? Kon mak. Ulôn tuan glah lhèe bak dayah ka dakwah-dakwah jeuem. Kon jinoe, aneuk miet tanyoe tapakèk. Tatanyong, "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Jeuet ka bang?" "Jeuet." "Ah, bang ka beuh, untuk traweh-traweh bang." "Ikah neuk dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah dua barô." "Jeuet ka bang?" "Ikah putra jeuet?" "Lôn kamat jeuet." "Wah, ikah kamat mantong tu." "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum neuk?" "Hana, lôn ka glah limong idéh." "Jeuet ka dong imum?" "Jeuet, dong imum ikah." "Dari pane neuk?" "Ilôn Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah peuet." "Jeuet ka meuseulaweuet?" "Jeuet, baca seulaweuet." Beuna mak lagèe nyan suri teuladan, beuna lagèe nyan tayue bak aneuk-aneuk tanyoe. Ilôn mak lagèe nyan nyoe pun. Makanya sampai uroe nyoe jeuet tadakwah. Jameun di gampông tadakwah, uroe nyoe meusaboh Aceh. Toh Aceh gohlom tajak. Bahkan barosa lakèe meu'ah keumandan ladeh. Na diundang sampai trok u Denmark, Eropa. Hanjeuet lôn jak, pakon? Ilakèe pré 3 minggu lôn hana lôn tem. Pakon? Karena jadwal ka lôn cok. Meunyoe sempat iundang keudéh u Denmark jeuet lôn jak, teutap komandan lôn pakat. Komandan ladeh. Sebagai peue? Ajudan. Trok keudéh jaga-jaga mantong. Daripada tajaga aneuk kuhin. Nyan lakèe meu'ah. Hai dek, bang. Hai mak, oh neuh. Neumita meulintèe paleng kureueng beujeuet ibang. Bèk neupeugöt peukawen aneuk miet, cukôp meuhai-meuhai, meuibang hanjeuet meulintèe neuh. Aci neubayang. Nyan lakèe meu'ah. 100 juta, 200 juta tapeugöt pesta kawen aneuk miet. Di aneuk geutanyoe, di linto aneuk geutanyoe, meusapeue tan jeuet. Meu-meulasah hantom trok. Meu-meuseujid hantom ijak. Oh, enoe panyang. Ipeugah abang nayong, "Mama." "Iya, Mak. Adik mau balik ke Langsa, ya." Imak-mak ka meunan. "Di mana ni?" "Iya, Mak." Itanyoe mak meunyoe nyoe paleng kureueng jeuet ibang. Ci neukayong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katanyong bak gob, "Hai, lagèe taturi su nyan lagèe." "Ah, su meulintèe lôn." Ikheun meulintèe, "Ya Allah, nyang meurasa peukawen." "Ah, ah." "Sek goe su, ah." "Ah." Geujak woe mak nyoe beungéh. Woe di rumoh. "Dek, meulintèe sini bang meunoe. Ilôn hawa meulintèe mak bri bang." "Jak ya bang." Ikheun jih, "Hai mak, lakèe meu'ah lôn ka hanjeuet ku bang." "Yo. Meunyo hana ka bang kan? Ka peugah bang mak lé keudeh beuh. Ka bang keudeh. Ilôn jameun na kubang-bang mak watèe SD, SD, SMP, SMA na kubang. Na kuikot-ikot lomba bang jameun. Na meunang. Na juara padum? Juara dua. Padum droe awak ikot? Dua droe sagai. Maka jih jih meurumpok juara dua. Lakèe meu'ah. Jak bang tu jih. Demi mak tuan." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keuneuk mak nyan, mak beres su meulintèe kèe. Saban lagèe meulintèe sini je, gob meulintèe kèe bacut na. Nyang gohlom habéh bang, meunyo habéh jak anco lom. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Geutanyong mak tuan, "Hai," geutanyong mak laén, "meulintèe keudroe?" "Hom, tahu ureueng pungo ya." Adik, paleng kureueng tanyoe teungoh watèe bak dayah, tawoe rumoh beuna keuleubehan. Maka lôn peuingat sabe-sabe Teungku. Teungku Imum, Teungku Geuchik. Watèe bak traweh bèk tayue ureueng sot-sot sabe-sabe, cit teuh. Nak carông aneuk tanyoe, kalon. Bak saboh gampông geupeugah pengumuman di Teungku Geuchik. Pengumuman di tanyoe, aneuk-aneuk dayah nyang na jak u luwa, nyang na pesantren di luwa, aneuk dayah, nyoe meusapat di meunasah. Ijak aneuk miet. Aci neukalon perbedaan Teungku, meunyoe ureueng tuha nyang pimpin traweh ngon aneuk muda. Kai beusapa aneuk miet dayah. Hai. Nyoe dayah mandum nyoe. Nyoe, tuléh nan saboh-saboh. Okey. Ka dayah teuh, Abu Paya Pasi. Ka dayah teuh, Mudi Mesra Samalanga. Ka dayah teuh, anakku bak tu Blang Bladeh. Ka dayah teuh, Safinatus Salam. Ka dayah teuh, anakku Inai Langsa. Bak dayah je. Bak muk, muk, muk. Ka dayah teuh, hana kujak ilôn. Apa kujak kaya kanoe? Pakai je, kujak aja ilôn. Keu Pak Geuchik, kaji hana peue. Padum droe kah? 10 droe. Keu Pak Geuchik. Nyoe lakèe meu'ah. Kira-kira meunoe contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kheun Pak Geuchik. Nyoe aneuk dayah nyang ka meurumpok-meurumpok inoe, lakèe meu'ah. Nyoe awak droeneuh teuk beujeuet keu panitia Ramadhan. Na pakat? Pakat. Awak droeneuh teuk watèe habéh panitia Ramadhan, lôn bi dua boh hadiah. Nyang peurtama, eunteuk tabi zakeuet ateueh nan Ibnu Sabil. Cocok? Cocok. Eunteuk watèe nak woe keudeh u dayah, eunteuk tabi ongkoh moto cucu sapo. Cocok? Cocok. Seumangat aneuk miet. Ha, ka iduek. Tuléh nan di Pak Geuchik. Ikah pakai abeuet. Anakku bak Abu Paya Pasi. Okey. Glah padum? Glah dua. Bang jih. Kah bang beuh, tujoh goe bang. Kah pakai abeuet? Anakku di Mudi Samalanga. Glah padum? Baru kutamong ilôn. Bang jih. Pura cit jih, lôn kamat. Okey, kamat. Kah pakai abeuet? Anakku Safinatus Salam. Glah padum? Glah limong. Dai mum jih. Jeuet. Ilée mah ideh biasa imum. Ka, keren. Ka pakai abeuet? Anakku, bak Abu Paya Pasi nan. Glah padum? Anakku, glah peuet. Doa jih, doa ka mantong. Ka pakai abeuet? Blang Bladeh. Glah padum? Glah nam. Pokok glah limong tuho. Seulaweuet jih, as-salatu tarawih jih, jih keuneuk. Ilôn nyan sagai jih, doa jih. Itu doa bak keu imum tu, ilôn nyan sagai jih. Ka pakai abeuet? Bladeh Blang. Pat dayah nyan? Kalau kupeugah hana kuabeuet baroe ni lôn. Iji Blang Bladeh, ka Bladeh Blang, pat dayah nyan? Keu Teungku lôn hana kuabeuet. Oh, ika putra jih keuh? Bang jih keuh? Kamat? Dai imum? Bèk ulo-ulo ron. Lôn hanjeuet kuteupeu. Ka putra jih? Ka hana. Lôn peugah-peugah pengumuman iji mantong tu. Oh, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres. Aci neubayang, mak nyoe lakèe meu'ah. Neueu gampông ku. Pakon traweh tanyoe hana seumangat. Nyang bang bileue, di bileue nyan umu 70, singoh ka meuninggai nyan. Ban geujak bang gobnyan ku ngon su mantong hana seumangat tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igoe hana lé lhèe nyoe. Hana seumangat kalon ureueng bang. Nyang kamat pih tuha that tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Di ureueng beudôh hai traweh meunoe beudôh. Nyang dong keu imum, Teungku Imum, Teungku Imum lakèe meu'ah. Rata-rata Teungku Imum di Aceh tuha-tuha. Ya, mak. Ayo, malam nyoe dan traweh. Isya 4 boh rakaat, tarawih 20, witir lhèe. Ka siap. Kheun ureueng likot. Nyang ka siap bèk khém lé. Pokok jih 2 minèt ngon batuk nyan hana habéh-habéh lagi. Di ureueng ka ipreh keu pajan tarawih, pajan tarawih. Allahu Akbar. Di ureueng likot lakèe meu'ah. Ikheun di aneuk muda dua droe likot dong. Tawök. Hai, tadong tarawih lagèe nyoe. Nyoe trép lé tawök. Ipakat ya, oh, lakèe meu'ah. Geutarék Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh seumayang tarawih dua boh rakaat, nyang kheun daripada bila, nyang tuha bunoe, bila bunoe. Nyang azan, "As-salatu tarawih." Ureueng tarék dikeue, "Allahu Akbar." Pokok jih di meulasah ka malab, lampu karap maté, di ureueng karap meuninggai, meunan dum keujadian. Nyang peugöt peungumuman ié lakèe meu'ah, lheueh hana göt su soe lom. Nyang malam singoh hana ureueng ba iem sidroe nyoe. Daripada ka hana ba iem, dah teupeu dah. Neukalon ku, ban iwoe aneuk dayah. Ai, bak seumayang puasa tarawih, ureueng-ureueng tuha nyan. Bak seumayang tarawih buet sunat, iwoe ju aneuk-aneuk miet. Peue salah teuma? Nyang penting roh ikheun, ka, nyang bang neuk, aneuk Mudi Mesra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông. Nyang kamat, aneuk Kuta Krueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seumangat gampông. Nyang dang keu imum, aneuk Safinatus Salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bagaih kan, waladdallin. Ureueng likot, amin. Ikheun aneuk muda likot, bere, bere, bere. Nyang meunyoe jih, tajak lom, tajak lom, tajak lom, ha. Neu seumangat ureueng gampông gara-gara nyan. Ya, mak. Ikheun seulaweuet di aneuk Paya Pasi. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Seumangat ureueng. Nyang kheun doa aneuk Blang Blahdeh. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin. Nyang peugöt peungumuman ié, aneuk nyang hana jak beuet bunoe. Jitugaih-tugaih nyan. Nyang keunong ié malam singoh, Kak Ni, Kak Nah, Kak Lama. Deba, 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 deba. Bèk lagèe beuklam, meu-ié that. Meupreman bacut. Udép gampông. Nyoe hana teungku. Dipat geusyik Teungku Imum gadôh peugah, aneuk dayah han item bantu sapu, aneuk dayah han item keudeh. Pakon han item? Karena hana tayue. Ci yue, insya Allah, aneuk dayah akan kapan pun siap untuk berdiri di depan. Na nyang model geusyik lam teungku nyang lakèe meu'ah. Hana geuyue sapu keu aneuk miet nyan. Mentang-mentang mak janda, ayah hana lé, aneuk miet nyan iduek, iwoe rumoh jak peugah bak mak. Mak, tak sedih pun. Pakon? Anak-anak, awak nyoe na nyang bang, na nyang kamat, na nyang nyoe, na nyang jih. Ilôn sapu hana geuyue, mak. Keuneuk mak, mungken malam singoh geuyue. Malam singoh uroe raya. Hana mungken geuyue lom. Mak, ipeugah di awak nyoe lôn hana geuyue sapu gampông gara-gara droe. Pakon gara-gara lôn? Karena droeneuh janda. Maka lôn hana geuyue sapu. Keu lom, hai pandai janda, Imae ka janda cit mak. Ah, Imae janda tapi cantik mak Imae. Trok keunan geusyik, ngon lakèe meu'ah, meunyoe hancor. Hai, ka, neuk, tanyoe lam gampông, lam dayah, hanjeuet saling-saling membuli. Peuleuheun, hai, jangan merasa diri pintar, jangan merasa diri hayeue, jangan merasa diri ganteng. Semua makhluk yang Allah ciptakan na leubeh na ku. Nyoe lôn peugah cerita bak aneuk miet saboh. Hai neuk, ka kalon. Nyoe lam kisah, meunyoe hana salah lôn jameun Ustaz Nazar, lam kitab Mutalaah, Ustaz. Lam buku Mutalaah nyan na geupeugah saboh cerita antara tikoh dengan singa. Ka kalon. Tikoh ubeuet binatang. Ijak nunggu tikoh nyan. Beungoh-beungoh jak wét-wét nunggu. Meucupet teuk iku. Watèe meucupet iku hai peuglam. Iku padahai meucupet, ka pasrah tikoh nyan. Idong tikoh, meulewat teuk singa. Ihôi di tikoh, "Singa, katulông lôn siat jeuet." "Peue teuma kutulông?" Sombong singa. "Iku kamoe kumat." Hai kupeuglah keudroe. Ijak singa lakée meu'ah. Hana payah ipakée aki. Ngon iku singa, glah singa, glah tikoh. Idong tikoh, ikheun bak singa, "Singa, makasih beuh. Singoh kutulông kah, insya Allah beuh. Akan kuingat budi baik kah, singa beuh." Ikheun di singa, "Hana payah. Kapike keu iku droe mantong. Tinggai iku droe hai kapeuglah pulang lôn. Mubuet." Beurangkatlah singa. Uroe beugantoe uroe, minggu gantoe minggu. Bak saboh uroe teungoh ijak-jak singa, lakée meu'ah mak. Lôh lam jaréng nyang ipasang di ureuëng. Kana le that ureuëng pajoh-pajoh kaméng, ipasang jaréng, roh singa, meuikat gantung aki singa keudeh watée bak kayée. Ka teuéh singa, ulée uyueb, ka ipasrah singa nyan, "Ya Allah, nyoe uroe nyoe ka maté lôn, ya Allah," ikheun singa. Meulewat di tikoh nyan. Mai kalon watée. Peubuet keu singa ayat teuh. "Hana ka meugantung lôn nyoe. Nyoe teungoh kupasrah lôn akan maté nyoe. Nyang hana soe tulông lôn." Teunang singa. "Singa, na teuingat jameun katulông lôn? Kapeuglah iku lôn, uroe nyoe lôn kutulông kah." Ikheun lé singa, "Man jeuet katulông lôn?" Teunang mantong. Serahkan bak tikoh. Meuiék di tikoh, neukalon. Tikoh geubri leubeh di Allah, binatang penggerak. Ikab taloe sikrek-krek. Putôh. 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 Trép ikab, putôh. Putôh. Bok rhot singa. Abéh taloe. Ka malée singa idong, ikunuek meunoe. Tikoh beudôh dong laju. Ikheun lé singa, "Tikoh, lôn pernah kuremehkan kah, kupike kah binatang ubit hanjeuet sapeue, tapi kah na geubri keulebihan di Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé tikoh, peue ikheun, "Ya singa, la tahtaqir man dunaka, fa kulli syai'in maziyatun." Jangan kau pernah mengejek selain kamu, karena setiap binatang, setiap makhluk Allah ada kelebihan masing-masing geubri di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tanyoe lam dayah nyoe, hanjeuet kheun-kheun, "Hai kling! Itam! Tumbon! Pijuet!" Hanjeuet, mak, meungon lam dayah beugét-gét aneuk, bék beungéh-beungéh lam dayah, bék dawa-dawa lam dayah, bék kheun-kheun keu gob, karena mungkin singoh ureuëng takheun nyan jeuet keu awak rayeuk, lakée meu'ah. Nyang siagam tumbon nyan singoh ka jeuet keu direktur, nyang siagam pijuet nyan singoh ka jeuet keu polisi, nyang siagam brok nyan singoh ka jeuet keu teuntra, nyang siagam nyang hana gét nyang takheun-kheun nyan singoh ka jeuet keu awak rayeuk. Malée tanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Kah, balik bahasan. Hai mak, Bilal bin Rabah geuyue bang. Teungku, na gét su Bilal bin Rabah. Ureuëng meunyoe geudeungoe su Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèe. Lagée su lôn, lakée meu'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulèe ureuëng. Yo. Su Bilal bin Rabah cukup gét, tapi hana treb geubang Bilal bin Rabah. Bak saboh saat mak ngon ayah, meuninggai Bilal bin Rabah. Oh, meuninggai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée Nabi Muhammad meuninggai nyoe, Bilal bin Rabah geukheun nyoe, "Lôn mulai saat nyoe han kutem bang lé, karena lôn rindu keu Nabi. Meunyoe kubang, hanjeuet kukheun nan Muhammad. Asai kukheun nan Muhammad, ilôn teutap teuklik." Maka mulai uroe nyan Bilal bin Rabah han geutem lé bang. Ka han geutem lé bang. Geubujuk-bujuk di ureuëng nyoe, "Bilal, kabang keudeh Bilal, dak hana Nabi lé." Han kutem. "Bilal, kabang." Han kutem. Sampai Bilal bin Rabah mak ngon ayah lam sejarah riwayat geupeugah, geupinah dari kota Mekah menuju ke kota Syam. Geujak tinggai hideh, nak bék geukalon lé daripada Rasulullah, bék geukalon lé daripada rumoh Nabi, bék geukalon tempat-tempat Nabi. Maka lôn peugah bak Teungku Nazar, "Teungku Nazar, ilôn na pertanyaan meunoe, Teungku Nazar. Pakon ureuëng jak umrah nyan geunak woe balek? Pakon ureuëng jak umrah nyan rindu kepada Madinah Mekah? Pakon? Karena Mekah dan Madinah memang menyimpan sejuta kerinduan." Mak, nyoe kon peugah-peugah, ulôn tuan hai. Ilôn hana sombong. Peuet goe ka keudeh. Pakon jak sabe rindu? Mak hai. Takalon Ka'bah rindu. Maka tameudoa mak-mak nyang hadir malam nyoe, beumeurumpok kalon Ka'bah. Amin. Mutang lé bak Abi Nazar. Abi jeuet lé. Padum Abi sigoe jak 30. Jok péng 2 juta lé. Bayeue singoh. Ci jak bak Abi Nazar. Abi Nazar, neuba lôn sigoe umrah Abi Nazar. Mangat that mak. Neukalon dek, kupeugah mangat that jak keudeh. Ikah lam dayah teungoh ka beuet, kamoe sabe-sabe. Beumeurumpok jak Mekah Madinah. Amin. Meurumpok kalon kubu Nabi. Amin. Beumeurumpok mak Ka'bah. Amin. Ilôn nyan lôn praktek. Jak phon nunggu, Geupeugah gurée-gurée lôn jameun, "Junaidi, meunyoe tamat Ka'bah, takalon Ka'bah, tameudoa, maka geuijabah doa di Allah." Lôn mat Ka'bah, peurumoh lôn likot. Lôn kheun bunoe, "Ya Allah," ubé raya kumeuthu. "Mah hana malée," "Peue malée ku? Hana kuturi ureuëng." "Ya Allah, beumeurumpok lôn, ya Allah, jak keunoe lom, ya Allah, ngon aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah." Peurumoh lôn likot, "Amin." Sithon siteungoh keumudian, ba aneuëk miet. Ba meunandum aneuëk miet. Ya. Aleuh nyan ku, jak lom. Watée trok keudeh mat lom, aneuëk-aneuëk lôn pakat. "Ya Allah, meurumpok ba mak lôn, ya Allah." Ikheun aneuëk-aneuëk lôn, "Amin." Jak lom. Trok keudeh rindu kepada Rasulullah terbayarkan dengan takalon-kalon teumpat Nabi. Nabi na pernah geuék u Gua Hira. Nabi na pernah geuék u Gua Sur. Nabi na pernah geujak keunoe. Nabi na pernah geuseumayang hinoe. Nabi na pernah geutinggai hinoe. Nabi na pernah sampai trok u kota Taif. Kerinduan yang sangat luar biasa. Maka mak ngon ayah, idanoe nyang na-na beulanja, jak keudeh untuk mengatasi rindu, mengurangi rindu kepada Nabi Muhammad. Kah. Geutinggailah Bilal bin Rabah di nanggroe Syam. Hana geuwoe-woe keunoe. 2 thon geutinggai nanggroe Syam Teungku Bilal bin Rabah meuguwoe. Watée geuwoe Bilal bin Rabah ikalon di ureuëng Madinah. Bah ikalon Bilal ka geuwoe, meuisurak. "Bilal! Eunteuk ka bang, beuh!" Geukheun lé Bilal, "Han kutem." "Bilal, ka bang, beuh!" "Han kutem." Bilal han geutem bang. Sampai trok Abu Bakar, geukheun, "Bilal, na teuingat neuh keu lôn, teuingat. Meunyoe kah sayang keu lôn, sayang keu Nabi, sayang keu ureuëng Madinah, eunteuk malam jak bang siat." Mak ngon ayah, Bilal teupaksa geubang Teungku, ternyata nyan keuh bang terakhir kali karena rindu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuék bak saboh teumpat nyang agak manyang, meugeukheun. Madinah teungoh seupôt, keuneuk mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuiem ureuëng Madinah. Meusidroe hana buet lé. Teuglong ureuëng Madinah. Ikheun lé ureuëng Madinah, "Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang teungoh sôk bajée nyoe. Bilal ka ibang. Na nyang teungoh magun. Bilal ka ibang. Nyang teungoh péh parang. Bilal ka ibang. Ngon su Bilal nyang sangat luar biasa. Mak, ureuëng trok keunan jak kalon Bilal. "Asyhadu an la ilaha illallah." Trok keunan. Bilal di ateueh teumpat. Na nyang rhot ie mata, tapi itulah azan nyang terakhir. Bilal peukheun, mak. "Asyhadu anna Muhammad." Watée geukheun Muhammad Teungku, teuklik Bilal, teuiem Bilal, hanjeuet lé geulanjutkan Rasulullah. Teuklik menjadi-jadi Bilal, rhot ie mata. Di ureuëng miyueb geukheun, "Lom Bilal, lom, ka bang laju. Ka bang lom Bilal." Geukheun lé Bilal, "Ka teuklik ku nyoe hai, ka teuklik ku. Hanjeuet kubang lé." Mak, itulah azan terakhir Bilal bin Rabah dan akhirnya Bilal meninggal dunia karena menanggung rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang Ladeh, lakée meu'ah bang. Bang, bang yu. Teungoh ngon Bilal bang. Nyoe uroe nyoe lôn teumé Bang Ladeh, na aneuk muda Islam nyang hanjeuet bang. Lakée meu'ah. Itanyoe uroe nyoe ka malée sebagai ureuëng Aceh. Neukalon mak. Padahai mak, itanyoe meunyoe tinggai di Aceh bangga bacut. Jameun tinggai ulôn tuan, pakon bangga di Aceh? Nyang pertama, Aceh nyoe syariat Is, bangga nyoe tinggai di Aceh. Itanyong, "Junaidi tinggal di mana?" "Aceh." "Oh, Aceh Serambi Mekah ya?" "Iya." Bangga nyoe. "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, Aceh yang banyak orang Islamnya ya?" "Iya." "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, di Aceh yang banyak dayahnya ya?" "Iya." Uroe nyoe ka kureueng bangga. Ilôn teuingat jameun mak. Watée lôn jak beuet u Jawa, sabe-sabe lôn bang. Pakon aku? Su gét. Awak Aceh su-su gét, bukan mah. Ureuëng Aceh adak buet-buet su gét su. Ureuëng Aceh Teungku, su Teungku dibanding ureuëng laén gét that ureuëng Aceh. Nyang keudua, ureuëng Aceh nyoe kana gét agama, nyoe kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn. Nyang hai mak, diundang u Kalimantan bak acara bola. Rupa jih hana ureuëng baca doa. Itanyong teuk bak jamaah, bak hotel. Dubnoe na jamaah. "Mohon maaf, ini yang baca doa nggak hadir ini. Di Kalimantan Timur, Balikpapan. Ini yang baca doa nggak hadir ni. Ada yang bisa baca doa?" Meusidroe hanjeuet. Iem lalu. Ilôn hana jeuet nyoe jaroe malée. Ikheun teuk di protokol, "Orang Aceh ada?" Watée itanyong ureuëng Aceh, baru mak. Nyoe jaroe lôn. "Kamu orang Aceh, Junaidi ya?" "Iya." "Sini, baca doa ya." "Boleh, boleh." "Bisa kamu?" "Bisa." "Nanti ya, kamu malu-maluin." "Enggak, Pak. Saya bisa doa, Pak." Hana jiteupeue keu Teungku. Ilôn pih hana kupeugah, nyoe lakée meu'ah wa. Ihôi teuk lôn. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Kuyak aju ilôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Awal laén, amin. Sampai Teungku, rai 15 minit kubaca doa. Akhé buet, kubaca Teungku doa makan. Kutéh awak nyan. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Doa makan kubaca, amin. Akhé buet kutôp ngon doa buka puasa. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin. Doa buka puasa rakheun, amin dikatakan. Nyang peureulèe keuneuk peugah, itanyong di menteri, uroe nyoe menteri nyan lam penjara. Itanyong bak lôn, "Junaidi, orang Aceh bisa baca doa semua ya?" "Iya." Sombong wah. "Iya. Saya bukan teungku, bukan ustaz, bukan kiai, bukan ulama. 15 menit baca doa. Kalau teungku di Aceh, 20 menit." "Junaidi, di Aceh orang pakai jilbab semua ya?" "Iya. Semua pakai jilbab di Aceh. Nggak ada yang nggak pakai jilbab." Nyang meunan peungeut. Hana ijak walu bugeng lom. Nyang ijak walu bugeng tu murinong hana jilbab. "Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya?" "Iya, wah. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Semua bisa hafal Quran." Nyang bang tekan. Baroesa teubiet pengumuman Bangladesh. Oke, mah. Mahasiswa di Aceh 80% nggak bisa ngaji. Hancur keng. Nyoe Bangladesh nyoe kira-kira na programnya Pak Bupati. Nyoe Pak Bupati nyoe ilôn hana roh Pak Bupati mak. Hana kusyok gobnyan, lôn ureueng Aceh Utara. Tapi lôn kalon program Pak Bupati ka bereh. Bupati Aceh Timu kon bereh. Nyang dikheun ni lah lawan. Dikheun tiga, Bupati Aceh Timu garang. Nyoe lôn kalon ka bereh, nyoe ka berjalan bang. Ureueng meuninggai na geujok péng, ka jalan. Aneuk beuet geujok péng, na jalan. Nyoe meunyoe jeuet mak, seulama bupati nyoe meunyoe jeuet agama di Aceh Timu beukompak lom. Agama di Aceh Timu beuhayeue lom. Meunyoe jeuet dayah-dayah subsidi. Bèk lé na dayah ngon papeue Teungku, tutong teuk. Meunyoe jeuet dayah nyoe buton. Jalan u dayah bèk lé. Ci teh beugöt sigoe. Teungku hana péng, peue hana péng Aceh Timu, dum péng. Meunyoe teutem bangon, aneuk dayah beuna beasiswa. Amin. Sibuleuen geujok péng sijuta sapo. Amin. Nyan meunandum ijak u dayah. Uroe nyoe agama remeh, ku nyoe lakèe meu'ah ku peugah. Bèk ilèe kamoe droe remeh keu agama. Contoh kalon, lagèe na peugah bunoe, aneuk nyang neujak u dayah piléh-piléh. Contoh, na aneuk inong saboh, neupiléh-piléh meulintèe. Meunyoe lagèe nyoe cit hana tem. Tapi bah ijak keunong bajèe polisi, keunong bajèe teuntra, keunong bajèe peugawèe. Oh. Keunong moto lom. Geujak jingeuk buet mak, calon mak tuan. Ya Allah, calon meulintèe mak ka trok, pai. Seubab ngon moto ijak. Itoe-toe pintoe. Assalamualaikum. Eh, Dek Denny agak. Ah, Dek Denny, ngon moto ijak. Dek, masuk, masuk duduk. Mau ke mana? Nggak ada, Mak. Di Idi ada acara, Mak. Acara apa? Ada pasar malam. Mau bawa si adik rencana sebentar. Jam berapa pulang? Jam 10. Jangan. Jam 12 pulang nanti. Sebab na moto. Abah sampai pukul 12. Trok deukeng ngon mecang. Hona Vespa tajak keunoe jakrong. Ikeue rumoh maté Vespa. Jak kalon di jalan mak tuan. Ayah, ci na kalon ayah ukeue na ureueng lakèe seudeukah sang ipai. Geupike ureueng lakèe seudeukah sabab sôk jakrong. Pada tamong, "Assalamualaikum." Eh, Junaidi ya ga, mak pike soe. Peue na Junaidi? Hana mak, ya mak, si adik, mak si adik. Junaidi pat mengajar? Safinatus Salam mak. Oh, bak Abi Anazar? Nya. Padum gaji nan? Hana mak. 300 ribèe. Siuroe? Kon mak, 6 buleuen tiga baru geubi ya. Watèe deungoe 6 buleuen tiga, ka ngeri mak, gawat nyoe. 6 buleuen tiga. Geutanyong lom lakèe mak, "Abia, oh, Junaidi hari-hari sôk jakrong meunoe?" Ya, sôk jakrong mak. Han geubri sôk luweue di Abia mak. Oh, meunan. Nyang keu nyang kiban sang hana jodoh droeneuh ngon aneuk lôn. Pakon? Keu mak. Junaidi, ilôn peureulèe cucoe dua boh sagai. Man peue hubungan ngon jakrong mak? Hai geupeugah-peugah di ureueng nyoe, meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Karena geubayang-bayang meunoe, meunyoe ureueng sôk jakrong hana kolor. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Sang hana that meunan-meunan that. Oke. Abia Nazar, lakèe meu'ah. Padum droe ni, ya? Abia lhèe, ilôn lhèe. Nyoe ya krueng peugah lhèe mak. Abia, Abu Imum padum boh? Dua. Lhèe cit, lhèe cit. Nyoe nyang yo nyang sôk-sôk luweue mak. I kamoe adak na ija krueng na lulu dalam, insya Allah. Maka bèk yon, hai mak, aci neukalon mak, meunyoe meurumpok ka hana na aneuk ijak u dayah, lakoe dah hana toe ngon teungku, hana ijak u dayah. Paleng kureueng beuna meulintèe ijak u dayah. Ci neubayang teungku meulintèe droe ijak u dayah, peue até di Allah. Nyoe bèk ilèe tapeugah nyan, lakoe dah na ijak u dayah. Lakoe ka ijak u meuseujid dah seunang até teuh. Watèe taeu lakoe gob galak, taeu lakoe tanyoe. I lakoe tanyoe lakèe meu'ah. Asai ka geubang, ancu. Lakoe gob, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang Mugreb, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geusôk ija krueng nyan. Lakoe gob. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong bajèe kuku, lakoe gob. Hayya 'alas shalah. Ka u meuseujid. Lakoe gob. Hayya 'alal falah. Ka lheueh seumayang. Lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka likot imum. Lakoe gob. Mayang jamaah tadi. Galak dah galak. Ya Allah. Awak lagi nyan lakoe. Taeu lakoe tanyoe, taeu lakoe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong ija duek. Asai ka geubang Mugreb, ka ngon ija duek nyan. Aléh peue seumaloe dah ngon ija duek nyan. I gobnyan itam, ija duek coklat, geulakèe meu'ah. Wék-wék bak mang ija duek nyan. Hayya 'alas shalah. Ka lam leumo geude. Lulup, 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 lulup. Leumo dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh, lulup, lulup. Kadang-kadang lakèe meu'ah, leumo-leumo itanyong bak ngon. Leumo jih peugah haba sabe-sabe ngon ngon. Itanyong leumo nyoe bak ngon, "Boh." Meunoe itanyong, "Soe nyan?" Ikheun lé leumo beutôi, "Boh." Hana that kuturi nyan. Ikheun lé leumo nyoe lom, "Boh." Man pakon tiep Mugreb na keunoe. Ikheun lé leumo, "Hom." Hana that kutu'oh nyan. Ikheun lé leumo nyoe lom, "Boh." Na leumo teutangga saboh, "Boh!" Ikheun. Meunoe ikheun ma, "Nyoe awak rumoh nyan." Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe mak bèk tapeugah rot lagèe binatang. Teumpat tanyoe bak ibadah. Leumo pakon hana ibadah? Karena hana geubri akai di Allah. Itanyoe geubri akai geuyue ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di geutanyoe mak ngon ayah lakèe meu'ah geucipta bak Allah, geucipta di Allah untuk menyembah kepada Allah. Maka meunyoe taudép hana seumayang, lakèe meu'ah mak itanyoe lagèe leumo. Hai, ureueng agam, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe tanyoe agam hana göt, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt hana aneuk. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt cucoe-cucoe. Mak, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Uroe nyoe ka na kasus. Abi Anazar, bak nyoe, peue ikheun? Bak penyuluh. Uroe nyoe ka na kasus, mak. Putra kasus. Ureueng inong banyak sekali yang minta pasah, beutôi? Na nyang ureueng agam peugah, Teungku Junaidi, ureueng inong le that geulakèe pasah, brok that ureueng inong jinoe. Meunyoe lôn peugah kon, kon ureueng inong nyang brok, tapi ureueng agam nyang tidak tahu mengatur daripada ureueng inong. Oke, maaf ureueng agam. Nyang peugah-peugah inong lôn hana beutôi ka lakèe pasah, introspeksi diri, peubuet tu. Ikèe sama meunyoe lagèe nyan agam, tipah ureueng. Peue agam buka lakèe meu'ah, u meulasah hantom geujak, beutôi? U meuseujid hantom geujak, beutôi? Beuet hantom na, beutôi? Tanggong jaweueb peurumoh hana, beutôi? Beuo alaihim, beutôi? Beuo malam poh-poh 3, beutôi? Oh, dan ba lakoe model nyan. Nyang peugah teuk ureueng inong brok that lakèe-lakèe pasah lakoe. Kiban lakèe pasah lagèe udép sidroe tu. Ka lakèe meu'ah aku peugah baroe tu. Di ureueng inong mak cukôp hék ureueng inong, neukalon ureueng inong. Nyoe kon kupuja ureueng inong, mak. 9 bulan 10 hari dia mengandung kita. Nyan, wahnan ala wahnin geupeugah lam Al-Quran. Lumoh ureueng inong, nyoe kemah di. Ha? Lam teuleueng geusakét kemah. Geuéh hanjeuet meunoe, hanjeuet meudéh. Meunyoe tanyoe bebas taéh, tacruk lé sigaga, jungkat lé watèe. Meunyoe ureueng inong watèe hamil lakèe meu'ah, geuéh meunoe sagai jeuet. Ikheun bak tanyoe sigaga, "Abang sakét." Tanyong di abang pun sakét, sakét pruet. Ikheun di abang nyan tu'ék keudéh. Kon sakét, hai bang, ha. Ban lahé aneuk miet, maka jih pakon mak, neuk, maka jih beugöt ngon mak. Di mak geutanyoe, meunyoe geupeulahé tanyoe, maté gobnyan, maka meurumpok pahala syahid. Nyan ban sakét maté. Na nyang peugah ku, "Teungku, melahirkan na sakét." Sakét, kon teupeu, aci kateh ka sigoe. Nyan hai, bèk sigoe-goe teulat geujak mak, nyoe lakèe meu'ah kupeugah. Bèk sigoe-goe teulat geujak mak neukheun, "Hai mak, teulat sabe-sabe neujak keu." Bèk meunan, hai, neuk, mak kan hana geujak u dayah. Mah, aneuk miet, deungö keunoe. Lôn ka lheueh kurasa. Kan hana geujak mak u dayah. Kadang-kadang hana péng, jak tumpah bak gob. Ikah inoe neuk ka jajan nyoe, ka jajan jih. Mak kah rumoh neuk. Ha? Geujak seumeurah bak gob nyoe kupeugah bak kah. Mak kah geujak seumeurah bak gob, geujak tumpah jak u blang bak gob. Hai neuk, na péng, ijok péng gob 100 ribèe, neuk geucok 30 ribèe. Geukheun bak lakoe, "Ayah, nyoe lôn keubah 30 ribèe sinyak bak dayah ka dua uroe keu dayah, dayah makan, dayah." Nyan malam-malam kupeugah mak kah sabe-sabe geuklik. Kok teupeu teungku, ilôn pih meunan dua droe nyoe bak dayah ka tamat. Ya Allah. Hai neuk, bèk neupike mak tanyoe, ayah tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Maka tanyoe salah saboh cara balah sayang mak ngon ayah. Dua boh cara. Yang pertama, belajar beusunggoh-sunggoh. Yang kedua, neupatéh lam setiap habéh seumayang, bèk tuwoe, "Rabbighfirli warhamhuma." Mak, lôn bak dayah saboh teuk tinggai. Saboh ka tamat ka ijak kuliah semester 5. Nyoe bak dayah. Keujadian bak saboh uroe. Ijak i dayah di Banda Aceh. Neu, ureueng chik inong, mak, peurumoh, ureueng chik inong sayang keu aneuk. Lakèe meu'ah. Beudôh éh kamoe suboh. Meurumpok WA lôn. WA poto aneuk lôn bak ulèe ka beukah. Angén tiga, keumandan ladeh. Rhot cabeueng kayèe. Keunong cabeueng kayèe. Kali icop mak. Ipoto di ustazah jih. "Ustaz Junaidi, anak Pak Ustaz kena cabang kayu. Cabeueng kayèe." Lôn iem lôn. Ya Allah. Nyoe lôn peugah peubèk bak peurumoh lôn. Nyoe lôn peugah bak jih pasti gawat. Lôn hôi tu jih hana mangat até, sayang. Apa urusan droeneuh lé? Peurumoh gob, dumpui gob droe urusan. Memang droe hantom geuhôi sayang. Sayang. Lôn, "Ada apa ya? Lihat ini." Ban ikalon teungku, aneuk ka beukah ulèe, hana peugah-peugah haba, langsung. Lôn telepon supir, "Supir, tu'oh moto, jak Banda." Langsung beurangkat Banda Aceh. Jak kalon nyan ban sayang mak. Hai, bèk kapike mak ngon ayah hana geupike keu kah. Bèk kapike kah geujak boh keunoe. Bèk kapike mak ngon ayah kah hana sayang keu kah. Sayang keuneuk, geumita péng i luwa, meurah-rah geumita péng i luwa. Demi soe? Demi a. Depu demi jih. Nyan na aneuk miet lakèe meu'ah lôn peugah. Bèk teulat geujak mak, beungèh keu mak. Hai. Habéh lahé kah, ha? Eh, neuk. Eh, neuk. Nyoe sayang keu tanyoe. Eh, neuk. Eh. Mimik, mimik. Mimik, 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 mimik. Ci jaweueb siat, aneuk dayah ci jaweueb. Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang bidik tanyoe mak peue ayah? Nyang jaga tanyoe watèe ubit mak peue ayah? Nyang rhah bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang geusok bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang ba jalan-jalan sigoe-goe mak peue ayah? Nyang gadoh jieb ié keudè kupi mak peue ayah? Hei, mak. Nah, aneuk saboh. Geuéh 40 uroe, hana beudôh-beudôh. Di aneuk ilakèe lé susu. Aqua. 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 Malam sakét pruet iklik. Di ayah i sampéng geukheun lagèe su aneuk mi lagèe sampéng nyan. Ikheun di mak, "Kon aneuk mi, aneuk tanyoe nyoe." Ya, hai mak, geuyun mak lakèe meu'ah. Poh 10 malam geuyun. Hai tem éh, bak nyoe. Geuyun. La ilaha illallah, neuéh lah neuh, mamak capek lah. Hana teungeut-teungeut. Pajan teungeut ni? 2 jam kemudian. Poh 10 geurayeuk, poh 12 teungeut ni. Paih teungeut, woe lah peureté-peureté nyoe. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lagèe su teuntra zaman konflik. Assalamualaikum. Bang buka pintu, meusumpom pintu jut. Jaga lom aneuk miet. Aqua, aqua, aqua. Kai kli lom. Geukheun di ureueng inong. Abang, amai, ikheun di ureueng nyoe, di agam nyoe. Ayôn keudroe kaju. Ayo kau pikir, ayo, ayo jih lôn. Di lôn teuh hék duek keudè kupi. Hék duek keudè kupi. Cok geurayeuk lom poh 12. La ila, lakoe sampéng, la ila, lakoe juga deungoe sampéng, la ila, aneuk miet ata ayôn, la ila, lakoe sampéng, la ilaha illallah. Nyoe nyang geurayeuk, nyoe nyang teungeut. Poh 2, alhamdulillah, teungeut aneuk. Poh 2 teungeut aneuk miet, teungeut lhèe jaga nyoe. Geutanyong lom. Ka keujadian lom. Hai, sekalian yang kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Agak panyang buat dayah. Teungku Nazar, bèk ilèe, na hék nurun nyoe. Teungku Nazar, bèk ilèe, na tinggai-tinggai boh kurma lam rumoh. Nah, bagi cuba. Ma ayah sekalian yang pula. Maka adik, tanyoe beusayang keu mak ngon ayah. Hai neuk, bèk tuwoe doa meunoe. Rabbighfirli. Bèk ilèe, awak kah na ka meurunoe inoe? Beutôi. Malam ék, uroe jak siku. Main bola pajan? Patah main? Urusan kah inoe? Aneuk agam, patah main bola? Hinoe. Hinoe main bola yue. Malam dakwah, uroe main bola inoe. Bereh. Mak, ureueng gampông nyoe deungoe keunoe. Ai, ureueng gampông Alue Bugeng. Neupatéh, mak. Idroeneuh neudukung dayah nyoe. Teungku, aneuk miet karu that, bah meukaru gini. Ai mak, karu ureueng biak beuet leubeh göt daripada teuiem ureueng hana beuet. Bah meukaru keudeh aneuk miet inoe. Nyan nyang peugah ureueng sampéng niko. Aneuk seulama na dayah inoe ka tanyoe ka hana nyaman lé. Nyan kan persis model-model meunoe ureueng niko. Lam buleuen puasa niko, ibeuet sampai seuboh. Na ureueng peugah, "Peue jak beuet sampai sigoe, mengganggu pendengaran." Nyang terganggu, nyang keunyan jin. Mak lakèe meu'ah, neupeugah kubu-kubu beutôi dayah nyoe. Ilewat aneuk dayah teungku, 40 uroe azab kubu geuhentikan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban aneuk dayah. Memang taeu hana hi sagai, deungiek-giek ku. Taeu. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah, ka alhamdulillah. Bunoe na neumeukhanduri inoe. Na neumeuseulaweuet bunoe. Na neuba khanduri. Aneuk miet na kapeugah mulod bunoe. Nyan banmandum singoh akan tanyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukeunoe mak, soe teungku Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad ureueng paleng agong, kekasih Allah. Maka malam nyoe, insya Allah mak, bak taduek-duek malam nyoe, mungkin ka lheueh geucatat di Allah, singoh tanyoe tamong syeuruga ngon Nabi Muhammad. Pane teuntèe singoh Teungku geuheng ku Junaidi. Junaidi bin Ilyas. Ka nyoe baru kali nyoe na ituléh nan lôn Junaidi bin Ilyas. Nyan Ilyas nyan nan ayah lôn, tapi nan lôn gurèe. Lakèe meu'ah. Kon kukoreksi, kupeugah mantong. Junaidi Ilyas bin Ilyas. Nyan, cocok. Ka nan lôn. Ilôn dah beungèh. Ingat. Junaidi masuk surga. Meunyoe lôn tamong syeuruga, kira-kira droen tamong ban? Teunang mantong kuhôi lôn. Meunyoe lôn hana yakin that tamong syeuruga lôn, tapi meunyoe Abi Anazar sang insya Allah. Teungku Imum, insya Allah. Nyang rot deh nyan nyang hom, pokok jih insya Allah. Meunyoe nyang rot deh payah, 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 payah. Tapi lakèe meu'ah nu, itanyoe geupeugah di Abu Mudi dua boh beujeuet. Meunyoe hanjeuet keu ureueng meuileumèe, beujeuet keu ureueng kaya. Ureueng kaya nyang bantu ureueng meuileumèe. Lakèe meu'ah. Nyoe ka lôn peugah-peugah keu Komandan Ladeh. Baroesa watèe meurumpok, ilôn lôn pakèk tah-tah bank meunan geuh. Geukheun Komandan Ladeh, "Ku Junaidi, peue na pakèk tah-tah bank nyan? Brok that pakèk tah bank." "Hai peue brok tah bank?" "Hana, bèk pakèk nyan, kubloe laén deh." Gak bloe tah keu lôn, ka lheueh geujok keunoe. Gobnyan ureueng kaya bantu lôn. Maka jih pakon teungku-teungku geumeungon ngon ureueng kaya, nak na soe bantu. Meunyoe teungku geumeungon ureueng gasien, sama-sama gasien nyan. Eh, teungku nyoe hana tah, teungku nyoe hana tah. Ka keu cucu tah gob. Jadi tanyoe meunyoe hana ék jak beuet, beuneuet keu ureueng nyang le péng, tabantu rumoh. rumoh beuet. Hai nyoe Nabi Muhammad ureuëng nyang paleng mulia. Neukalon keunoe, nyang paleng tari ganteng lam donya nyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teungku 30, 50% ganteng sidroe. Dub toh ganteng Nabi teungku, jijak waram. Ya, hai mak. Nabi Muhammad ganteng jih, idong geupanyang, ôk geupatah manyam. Tari that badan Nabi. Badan Nabi kon ét kon manyam. Nabi mak kulét geuputéh kuneng. Bèe Nabi lagèe bèe kasturi. Bèe Nabi lagèe bèe bungong meulati. Nyoe aneuk beuet inoe kan. Oi, jak-jak seupur ya. Padum droe Abi ni? 300. Ya Allah. Tapi Abi, ni padum umur Nabi? Ka masih 300 ni nyoe. Dan biasa mantong ke? Hana tuha Abi. Pun kana kem tapi bu. Ni Abi, Pak. Nyoe ke mati lagi nyoe. Nyoe dub noe aneuk miet, ilong hai ukim. Lakèe. Ilong lhèe boh miet meuninggai. Di Abi kalau santai, ni kawan Abi santai, wajah gleh, meucahaya ju. Dibanding ngon Retno, mana kalau meucahaya ju. Gleh meunan lagèe cahaya syurga. Nyang keunoe-keunoe na jeulaih aju-aju mak. Hai, ka. Nabi Muhammad tari, nyang paleng tari Nabi Muhammad. Na lôn peugah-peugah. Nabi Muhammad mak lakèe meu'ah. Ketika takalon Nabi gadôh masalah. Nabi Muhammad teungku kiban tari teungku, takalon Nabi gadôh masalah. Beda ngon ayah kah. Tanyoe teungoh hana masalah, takalon ayah teuh, muncul masalah. Ban geujak ayah u dayah, ka masalah dia. Péng baroe ka ba? Kalau kubloe mi baroe hana ka pajoh ke? Nyang baroe ka woe ke? Nyang keukeumah. Itanyoe mak takalon Nabi, gadôh masalah. Nyan ban tari Nabi. Nabi Muhammad manusia nyang paleng tari. 50% tari sidroe. Watèe geuduek lam kawan ramè teungku manyang bahô. Meunyoe geuduek lam kawan ureuëng ét teungku gobnyan hana that manyang. Watèe geuduek lam kawan ureuëng manyang gobnyan hana that ét. Nyan ban Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah. Geukhem Nabi teungku seunang tanyoe. Wajah Nabi lagèe buleuen purnama. Tari that Nabi teungku. Soe peugah teungku? Termasuk na geupeugah di sahabat nyang bernama Ka'ab, geupeugah wajah Nabi persis lagèe buleuen purnama, bahkan ganteng Nabi leubeh tari daripada buleuen purnama. Nyan ban Nabi nyoe. Ka, Nabi 50% sidroe. Pokok jih awak kafé, watèe meurumpok ngon Nabi nyang teungoh beungèh, hana jeulaih beungèh. Trok sidroe raja bernama Habib bin Malik. Ikirém surat di Abu Lahab. "Wahai Raja Habib bin Malik, i Meukah na sidroe aneuk muda bernama Muhammad. Kajak keunoe siat. Ipeugah Muhammad nyan droe Nabi. Hai patéh lé keu Tuhan tanyoe Lata dan Uzza." Beungèh Raja Habib bin Malik. Meugeujak. Siribèe droe geujak. Watèe trok keunan kubu kheun. "Hai! Nyang toh nyang na Muhammad? Ha? Hai rakyat!" Geuplueng Abu Lahab. Geujak bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." Pana kheun, "Assalamualaikum Abu Lahab." "Muhammad." "Kah keuh, Raja Habib bin Malik." Nabi geutamong dalam geugantoe bajèe. "Dek, ci jaweueb, padum boh bajèe Nabi?" Bajèe Nabi lhèe boh. Bajèe seumayang, bajèe duek i rumoh, bajèe preh jamé, lhèe boh. Beda ngon mak kah. Mak kah bajèe, pah, lhèe boh mari. Bahkan tanyoe ureueng agam na hi sagai. Oke, mah. Nyan di ureueng agam na nyang bajèe sot-sot geusok ni kalon. Di ureueng inong cit kamoe, bajèe jak bak pesta nyoe, bajèe ureueng meuninggai nyoe, bajèe seunujoh nyoe, bajèe koboh aneuk miet nyoe, bajèe peusunat aneuk miet nyoe, bajèe macam di ureueng inong. Ni kalau ureueng inong nyoe kemah. Kalau ejek-ejek ureueng inong kan. Ada ilong hana bajèe. Bajèe dakwah peuet boh lagèe. Nyang keu nyan mula ulang. Babah sot, man péng le hana bloe bajèe. Hom, hana le bloe. Tapi di ureueng inong, ilong di ureueng inong hai kupike lom bak matching. Meunyoe mirah, mirah meunandum, ureueng itam kan cukup lucu. Meunyoe kuneng, kuneng meunandum, tapi ke Golkar pun tapak. Meunyoe ureueng agam mana? Jadi kalau lemari rumoh, ha? Lhèe boh pintoe mari. Bak pintoe peuet atau ureueng inong dum. Bak teuha dua nyan meugantung-gantung atau ureueng inong cit. Bak blah droeneuh atau bagian dalam ureueng inong. Tinggai saboh kotak ayue. Nyang keu nyan. Hinan bajèe, hinan luweue, hinan ija kroh, hinan koh aki, dumpeue-dumpeue nyang kolor-kolor hinan. Pokok jih watèe geutamong keunan, watèe geuteubiet ka hana sempurna keudéh. Di ureueng inong pakai-pakai sabon macam model, sabon malam, sabon siang, bak muka pih, skincare malam, skincare malam. Na saja ai begini. Minyeuk wangi keunoe nyoe. Di ureueng agam hana, minyeuk ôk sagai. Meusapeue na geupakai tu. Sabon ureueng agam lakèe meu'ah ni. Sabon Lux nyan ka meudipèk-dipèk. Nyang keunyan geupakèk. Ureueng agam hana that geupike. Ya ureueng agam geupike, u rumoh beuna makanan sagai. Ureueng agam geupike, keu peurumoh beuseunang sagai. Maka tanyoe ureueng inong pih lakèe meu'ah kupeugah. Kon ureueng agam hana buet, ureueng agam na buet. Nyang geuduek ada kupi nyan, geupike keudroe. Kiban ureueng agam, cocok. Cocok, meukeureuja dan. Bu, oh, alaihi, bu cocok tu. Kalau ureueng inong, lucu cit ureueng inong meunoe. Beugeuja bak pesta tari, di rumoh na tari. Nyan nyang paléh lom. Ni kan, ureueng inong Alue Bugeng lakèe meu'ah, tajak bak pesta, keunong silop cingklot, nyoe tanoh. Meukumat lé silop, geutari lé. Ureueng inong lôn kalon meunyoe jak bak pesta le desya lé nyoe. Nyang pertama, kalon, ureueng inong desya. Pakèk bajèe wangi-wangi. Icôm di lakoe gob, lôn tanyong desya peue han? Desya. Pakèk bajèe keutat-keutat, desya peue han? Dikalon ureueng inong jak bak pesta dia tu, keutat-keutat bajèe. Ilôn na kalon. Na mangat kalon aku? Alhamdulillah. Han takalon hana mangat, oh takalon. Tak muphom dah ni. Han takalon hana mangat, oh takalon ka mangat. Nyoe mak, kadang-kadang malèe. Nyoe lakèe meu'ah, ikeue keu teungku pakèk bajèe lagèe nyan. Teungku han geutanyong kalon, geukeureuléng. Malèe dah. Hai ureueng inong, idroeneuh aurat droeneuh u rumoh sagai. Lôn peugah keu ureueng inong bacut. Adik-adik, cewek-cewek, ni sini. Aurat kamu itu untuk orang mahram kamu. Aurat kamu untuk suami kamu. Aurat kamu keu lakoe teuh. Maka ureueng inong nyang paleng geugalak di Nabi teungku, i rumoh lagèe ureueng barat, i luwa rumoh lagèe ureueng Arab. Nyan galak Nabi. I rumoh teungku, teuha-teuha jih hana peue. Nyoe kon lam rumoh bajèe daster payeuk-payeuk, payeuk-payeuk, gru, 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 lam rumoh. Watèe teubiet u luwa, ka tari-tari. Lam rumoh teungku lakèe meu'ah, bajèe daster nyan koh keudéh. Bajèe daster nyang panyang-panyang koh inoe. Lam kama. Bajèe daster nyang panyang-panyang sampai koh keunoe. Man ketiek, koh lé ketiek lé. Lam rumoh pakèk minyeuk wangi nu. Ikat ôk-ôk i rumoh. Keuneuk éh teungku manoe, pakèk lipstik-lipstik. Pakèk beudak-beudak baju. Nyoe kon peugah teuk teungku lakèe lôn hai tem woe lé u rumoh, ka beu-o geuéh rumoh. Iya éh teungku ngon hantu beulau nyan. I rumoh ka teuduek meunoe. I sampéng tombroh teuduek. Nyoe lakèe meu'ah. Hai mak, idroeneuh neumeusolek-solek i rumoh, ibadah. Neuboh beudak i rumoh, neuboh lipstik i rumoh, neuboh minyeuk wangi, ibadah. Nyoe kon watèe jak sagai gaya keudéh, watèe duek i rumoh. Ro lé babah. Meuigoe hana meusikan. Watèe peugah haba ngon lakoe apui teubiet. Lagèe bèe naga, lakèe meu'ah. Hai, lakèe meu'ah. Ureueng inong jak bak pesta, bèk sampai desya, desya gob. Kok lipéh-lipéh bajèe. Teungku Imum, nyoe lakèe meu'ah, peugah-peugah. Nyang jak-jak bak pesta meunan yue minah. Oh, hai bajèe. Kon gèt that badan pih. I lakoe deungit-git, deungit-git. Meundéh meunyoe paih lakoe. Hai dek, ho rian. Nyan lagèe nyan kajak bak pesta. Desya lôn kadang-kadang ka. Tamong lé. Nyoe lakoe han geudeungoe, bang geupeugah, "Tamong lé." Keudéh peurumoh, "Tamong lôn." Lakoe na ayue sagai. Maka ka ho keuh, aneuk agam, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang bertanggung jawab. Ikah inong, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang jaga hati martabat. Lakèe meu'ah peugah, nyan jak-jak beuet meunan. Ka mak, jak bak pesta, jak bak nujoh beda lom. Na nyang sôk silop cingklot lakèe meu'ah. Ureueng èt. Bunoe jak keunoe na nyang sôk silop cingklot. Na kalon beukas tapak tu. Ilop tu, tarek leubeh. Nyan lakèe meu'ah, bak mulod lagèe nyan tajak. Meunyoe jeuet Pak Ustaz Nazar, watèe bak mulod mudah-mudahan nyak woe keudéh. Bèk tamong lam dayah. Nyan meunyoe jeuet bak dayah ku, pakaian-pakaian hana gèt, itu biet keudéh. Pakon, nak jeuet keu pembelajaran. Ka, ureueng inong, lakèe meu'ah. Nabi Muhammad tu, lhèe boh sagai bajèe. Ureueng agam neukalon bajèe. Bajèe batik ka teuhah keunoe. Geupeukab keunoe ipo keudéh. Ija krông ka meucut-cut. Silop nyan dum ho teumbông. Bak ureueng meukawen silop nyan, bak pesta silop nyan, bak nujoh silop nyan, bak main bola silop nyan, jak u Medan silop nyan, nyan silop nyan. Di ureueng inong beda. Jak meukawen silop nyoe, jak bak nujoh silop nyoe, jak u keudè silop nyoe. Na saja buet ureueng inong. Ureueng agam hana. Kamoe ureueng agam hana sapeue. Nabi Teungku, lhèe boh sagai pakaian. Geujak Muhammad, pat Raja Habib Malik teungoh geuduek Muhammad. Jak keudeh. Raja hai geuduek. Beudeueng geumat. Muka beungèh. Tiba-tiba trok Nabi. Geujak Nabi. Geukalon. Ganteng that geuh. Beda ngon Lahab. Tari that Muhammad. Bunoe beungèh. Ketika trok Nabi, gadôh beungèh. Nyan ban Nabi. Ketika ureueng beungèh, bisa gadôh beungèh gara-gara wajah tampan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggai 50 persen tu, bagi dua, 25, 25. 25 persen geujok keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf cukup tari. Tinggai 25 persen tu. Ka, geutanyoe lah. Abi Nazar bacut. Ku Junaidi. Nalah bacut. Jih BO. Kak nyan BO. Nyang likot nyan meugeujok hana. Na nyang hana geujok, meugeujok mah. Teulat trok hana geujok lé. Nyan teumasok keu asèe kana. Bui-bui kana. Mie-mie kana. Man Teungku bui ganteng, ganteng. Soe peugah bui ganteng? Bui inong. Cit ka kalon meurumpok bui inong ngon bui agam. Mungkin meunoe peugah, "Ganteng that kah?" Ikheun bui agam. Oh nyoe, ganteng that, cantik that kah? Lakèe meu'ah. Makanya hana payah sombong. Kah, mak, Nabi Muhammad selain fisik tari, Nabi Muhammad juga gèt akhlak. Nyoe lôn peugah saboh mantong. Abéh lôn peugah cerita gèt akhlak Nabi nyoe, abéh dakwah, maka di geutanyoe tabagi hadiah dan enteuk tabaca seulaweuet, duek beugèt, enteuk tabaca. Hai, na tamah péng? Na lé, Kuhim? Tamah. Bang Kuhim. Hang peuti. Kuhim tamah aju na beureukat kayèe. Mak, neu akhlak Nabi contoh. Nyoe saboh lôn peugah mantong. Abéh lôn peugah akhlak nyoe Teungku, tabagi hadiah. Ingat. Nabi Muhammad udép di Madinah. Neu akhlak Nabi tu. Beda that ngon akhlak dia. Nabi Muhammad Teungku geuudép di Madinah. Di Madinah hana meunandum ureueng galak keu Nabi. Na sidroe ureueng Teungku, ureueng agam tuha Teungku, geulakèe-lakèe seudeukah. Asai soe jok seudeukah gobnyan meunoe kheun. Hai, nyang jok seudeukah keu lôn bèk kapatéh keu Muhammad beuh. Muhammad nyan tukang sihé. Muhammad nyan dukon. Bèk kapatéh keu Muhammad nyan beuh. Neukalon. Ikheun keu Nabi sabe-sabe. Tapi Nabi hantom beungèh. Nyang lucu Teungku, di Nabi asai seupôt Teungku geujak bak Aisyah peurumoh geukheun, "Wahai Aisyah, tabi ruti sikrek." Geucok ruti Nabi geumat. Sira geujak Teungku ruti Nabi geupeubeut, geupeuhalôh ngon jaroe nyang mulia nyan. Geupeuhalôh, geupeuhalôh. Watèe trok bak ureueng buta nyan Teungku, geupeuab. Sira geuab di ureueng buta nyan peue kheun? Hai. Nyang peuab ruti keu lôn, bèk kapatéh keu Muhammad beuh. Jeuet. Muhammad nyan tukang sihé beuh. Jeuet. Nyang bi ruti Muhammad. Nyoe kira-kira, meunyoe tanyoe, ék tapiké lagèe nyan. Meuseu lôn ikheun keu lôn sabe-sabe, "Junaidi paléh!" Meuseu na ureueng buta, "Junaidi paléh! Ancô that Junaidi nyan! Bèk kapatéh Junaidi nyan! Jidakwah paléh that jih!" Nyang kuba ruti nyoe, insya Allah. Neuseuleueng ku? Ah, kuseuleueng. Tapi hana tuwoe ku, racôn kuboh ôk. Watèe pajôh, langsung meuninggai. Nabi tiep seupôt lagèe nyan geupeuduek mak. Tiep seupôt, tiep seupôt. Peue nyang teujadi? Nabi neuwoe bak Allah. Ketika Nabi neuwoe bak Allah, geujaklah Abu Bakar u rumoh Aisyah. "Wahai Aisyah, peurumoh, aneuk lôn." "Ya, lôn ayah." "Aisyah, lôn tanyong bak droen. Peue nyang geupeugah di Nabi uroe nyoe nyang sabe-sabe geupeugah di Nabi, ku nak lanjutkan peujuangan Nabi nyan." Geukheun di Aisyah, "Wahai ayah, na neukalon ayah ureueng tuha buta nyang duek ijong kota Madinah?" "Na." "Nabi tiep seupôt geujak bi makanan keu ureueng tuha nyan." "Nyang kheun keu Nabi nyan?" "Nyoe." "Gèt, mulai eunteuk seupôt hai Aisyah, lôn nyang akan jak bi ruti keu ureueng tuha nyan." Geujak aju Abu Bakar. Di Aisyah hana geuteupeue dan hana geupeugah bahwa Nabi geupeuhalôh kueh nyan. Di Abu Bakar sikrek geuba kueh. Karena geukheun-kheun keu Nabi sabe-sabe beungèh, geucok kueh nyan sikrek. Geuculok lam babah ureueng tuha nyan. Geukheun di ureueng tuha nyan, "Woi, woi! Soe nyoe? Nyoe kon ureueng biasa nyang bi kueh keu lôn. Nyang biasa bi kueh keu lôn hana lagèe nyoe. Soe nyoe?" Geukheun di Abu Bakar, "Lôn, Abu Bakar." "Man nyang bi kueh keu lôn biasa soe?" "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Nyoe soe?" "Lôn Abu Bakar." "Man ho Muhammad?" "Muhammad ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala." Geuklik ubé raya. Rupa jih nyang bi-bi kueh keu lôn sabe jih, nyang kukheun sabe-sabe keu jih. Kaba siat kunak kalon, kiban kalon ka buta. Lôn kutamong Islam. Mak, ureuëng tuha nyan geutamong Islam karena gét akhlak Nabi Muhammad. Saboh teuk mak, cit kalon. Nabi Muhammad teungku, ipreh di awak kafé teungku. Irudah i babah ateueh sabe-sabe. Keunong i babah, lôn tanyong, Nabi na beungéh keu? Oi, Nabi na beungéh keu? Meunyoe kah? Haji kah jeuet keu Nabi. Mak, bak saboh uroe hana lé rudah i babah. Geupreh Nabi. Lheueh geuseumayang, geutanyong bak sahabat, "Biasa na ureuëng rudah i babah keu lôn, soe nyan?" "Nyang keunyan awak kafé nyan, ya Rasulullah." "Man hôi bunoe, hana rudah i babah keu lôn kah?" "Hana Nabi teupeue?" "Hana, beuklam sakét demam, tiep brat sakét." "Hah, hah." Nabi phon nyang jak u rumoh gobnyan. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, kafé." Bai kalon keu Nabi. "Ya Allah, mama." "Peue kajak keunoe?" "Ka rudah i babah keu lôn." "Hana, ka meudoa bagaih puléh." "Peue sakét?" "Hana, demam." "Droe rudah i babah keu lôn." "Soe yue?" "Abu Lahab yue." "Na ijak keunoe Abu Lahab?" "Droe nyang phon-phon jak." "Ai, kumeudoa keudroe bagaih puléh." Geumeudoa lé bagaih puléh. Jak woe ju. 10 boh langkah geujak, geuhôi ureuëng kafé nyan. "Muhammad!" Geuplueng. I Nabi geupike tu, na poh nyan. Rupa jih geuuem Muhammad. Gét that akhlak gata Muhammad. Lôn rudah i babah ateueh gata sabe-sabe. Tapi gata Muhammad, ureuëng nyang phon jak meudoa keu lôn, lôn tamong Islam Muhammad. Cit teuh tapeugah nyang lagée nyan. Nyoe kon, saboh geutanyoe 10 keu gob. Oh, kah ka peusakét até kèe, ka eu. Hana katuri sini, oh. Nah, nyan buet ayo. Maka jih tameunyoe hanjeuet keu Nabi. Hai mak, ujeuen ka itu. Neuk, na péng lom? Dah lam péng. Péng droeneuh. Teungku Him, berkah rezeki Teungku Him. Wari bèe oh 50. Nyoe teupo? Ada ron dah? 150. Berarti lhèe droe aneuk agam, lhèe droe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.